tom qab lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwm nws tau ua neeb mus nrhiav mus nqa tau nws ob daim tis ntawm ib niam txiv nrag uas tau khaws cia Maum Nyaj Lwm ob daim tis ntawd lawm. Thaum nws mus nqa tau nws ob daim tis los, thaum no Maum Nyaj Lwm hnov tau hais tias nws cov qhua neeb qhua yaig muaj zog tshaj li qhov qub, thiab tseem tshuav ntau tsav ntau yam uas Maum Nyaj Lwm muaj, tiam sis tam sim no nws tsis tau paub txog hais tias nws cov khawv koob neeb lossis yog nws cov ntsuj neeb ntawd muaj zog npaum li cas. Qhov no Maum Nyaj Lwm twb tseem tsis tau paub txog, vim hais tias tam sim no nws nyuam qhuav mus nqa tau nws daim tis neeb ntawd puag hauv sab ntsuj plig rov qab los xwb. Ces thaum uas Maum Nyaj Lwm mus nqa tau nws daim tis ntawd los, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias ua li no na, cia peb rov qab mus rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj. Kuv yuav mus tsa kuv lub thaj neeb nyob rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj, vim hais tias nyob rau ntawm no nws yog luag neeg yeeb ceeb, luag li qub zej qub zog xwb. Mas cov twj cov khoom uas kuv yuav siv ntawd mas yuav muaj tsis txhij, ces cia peb mus rau sab yaj ceeb lossis yog rov qab mus rau sab lub nroog Tiaj Txiv Duaj ntawd. Mas qhov Maum Nyaj Lwm hais li ntawd mas vim rau qhov hais tias lub zos uas Maum Nyaj Lwm lawv los nyob lawv los nkaum no yog zaj txwg zaj laug li qub zej qub zog xwb. Ces thaum lawv nkag los rau lub zos no yeej muaj tsiaj muaj txhu, muaj nas muaj noog, tiam sis mas muaj ntau tsav ntau yam uas lawv nqa los, lawv nqa sab nraud los txog hauv lub qhov tsua los nyob hauv lub zos no ces hloov tag, ho muaj ntau yam uas lawv nqa tawm hauv no mus txog sab nraud los kuj hloov tag lawm thiab. Tej nas noog tej tsiaj txhu uas lawv tua tau hauv lub zos no nqa tawm rau sab nraud mam li muab saib no yog tej niag ntses xwb, yog tej ntses daj tav, tej ntses pam mooj pam cas xwb. Ces vim yog li no Maum Nyaj Lwm lawv thiaj li yuav tawm los rau sab nraum lub nroog Tiaj Txiv Duaj. Thaum no lub Maum Nyaj Lwm nrog rau lawv muaj xya yim leej txiv neej yawg thiab ntxhee yees, nrog rau yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham, lawv txawm tawm los mus lub, ces thaum los txog rau ntawm lub qhov tsua, thaum lawv ploj lub qhov dej rov qab los tshwm rau sab tom no los txog rau ntawm lub qhov tsua ces Maum Nyaj Lwm txawm hais rau lawv hais tias ua li no na, nej nyob twj ywm ntawm no, cia rau kuv tawm mus ua ntej, vim nyob rau sab nraud tshuav peb cov kwv tij uas raug cov dab ntawd nyob rau sab nraud. Lawv txawm hais tias tsis ua li cas li, peb twb muaj cov tawv tsov no looj ntsej muag lawm, tsis txhob txhawj. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias txij no mus peb yuav tsis siv cov tawv tsov no ntxiv lawm, tiam sis ua ntej ntawd nej nyob ntawm no tos kuv nawb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm txawm tawm plaws los rau sab nraud no, lawv sawv daws txawm nyob hauv qhov tsua ntsia tuaj mus. Thaum no nyob rau sab nraud no, thaum xub thawj uas cov dab no tuaj nyob ntawm lub qhov tsua no zov, mas kam muaj txog plaub tsib caug leej ncig nquj nquas sab nraum no ntag zov rawv xwb. Tiam sis tam sim no ces tshuav muaj xya yim leej lawm xwb thiab lauj. Vim lawv tuaj nyob nraum no ntev dhau lawm ces cov tib neeg tshaib plab yuag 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 cia li tuag lawm los yeej muaj, ho cia li raug tsiaj phem tsiaj qus los muab tom tag los yeej muaj, vim cov dab no tsis txawj noj nqaij tsis txawj ua dab tsi li lawm, tsuas yog sawv tib pob siv lub qhov muag los mus ntsia rau tej tib neeg xwb. Ces thaum Maum Nyaj Lwm tawm plaws los txog nraum no, nws thiaj li muab kiag ob lub tswb neeb coj los looj kiag rau ntawm ob tug ntiv tes. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws txawm nthe kiag tib suab plhws thoib tam sim ntawd, cov dab ntawd tig zom zaws los, Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag ob lub tseeb neeb ntawd yom vuag dav zog rov qab fus kiag los rau hauv xub ntiag. Thaum no nws khoov ntshis nyo hau nyem, mas nyob li ntawm cov kwv tij uas nrog Maum Nyaj Lwm tawm hauv lub qhov tsua los mus thiab tshia nag lawv mas lawv ntsia tsis pom dab tsi, tsuas yog pom Maum Nyaj Lwm nws ua neeb lossis yog nws nthe neeb xwb. Tiam sis cov dab lawv ntsia kiag ua ciav Maum Nyaj Lwm ces yog tib tug ntsuj plig dawb paug. Thaum nws muab ob lub tseeb neeb ntawd vuag zog los npog kiag rau ntawm Maum Nyaj Lwm ntsej muag, thaum no Maum Nyaj Lwm sawv tsees tig tuaj mus ntsia rau lawv, nws tshem kiag ob lub tswb neeb uas npog ntawm ob lub qhov muag. Thaum no Maum Nyaj Lwm tib rua muag thiab nws nrhab tes hlo, cov dab lossis yog cov ntsuj plig dab ntawd ntsia kiag tuaj mus pom Maum Nyaj Lwm. Nws nthuav kiag ob daim tis dav fo, ib sab tis mas dav nkaus ib dag, ho nws ob lub qhov muag cig ntsa dawb paug mus nkaus tus duab tshav ntuj ntsa. Thaum no lub Maum Nyaj Lwm nws txawm nthe neeb tam sim. Maum Nyaj Lwm tuaj yeem siv nws tej khawv koob neeb, Nws yeej ua neeb tau qhov twg txhua txhia qhov chaw los yeej ua tau tag nrho li lawm lauj. Thaum nws muaj daim tis no lawm, mas tsis tas nws yuav siv nws lub rooj neeb thiab tej tw neeb ntawd kom txij vog li lawm. Mas yog tsis yog ib thaj neeb loj loj mas Maum Nyaj Lwj cia li sawv ntsug ntsos no nthe neeb xwb los nws yeej ua tau li lawm lauj. Thaum cov dab ntawd ntsia kiag tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj lub qhov muag, mas kub thiab ntaiv mus nkaus li hluav taws kub tuaj mus rau lawv xwb lauj. Mas cov ntsuj plig dab no tsuas lam siv cov cev neeg no, mas cov cev neeg no zoo yam li peb ntiaj teb tib neeg tej khaub ncaws tej tsoos tsho lawm xwb, uas lawv lam los muab looj rau lawv tus kheej kom lawv muaj lub cev li ntiaj teb tib neeg xwb. Thaum no lawv ntsia kiag tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj ua ciav Maum Nyaj Lwj ntsa dawb paug, ua nws cov ntsuj plig dab no ces cia li quaj qw, ces cia li kub hnyiab yaj ntshis ib tug zuj zus tuaj mus lauj. Thaum no nyob li ntawm Ntxhee Yees lawv ntsia, mas yeej pom Maum Nyaj Lwj nws ua neeb thiab ib sij nthe neeb ib lwm xwb, tsuas yog pom cov niag dab ntawd ces cia li plhws pliaj ntus ruam ncauj u, tes taw ces nruj qees cia xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag cov ntsuj plig dab tab tom raug Maum Nyaj Lwj cov khawv koob neeb no muab hlawv ua nws kub hnyiab suaj kaus tuaj mus. Tib pliag zos tsis ntev li ntag, thaj tsam li ntawm hais tias haus tas ib tug luam yeeb ntawd xwb ntag, ces lawv cov nyob pem no ntsia tuaj mus ua ciav cov tib neeg uas plhws pliaj ntus ruam ncauj u raug Maum Nyaj Lwj txheev khawv koob neeb rau ntawd, cov qhov muag cia li rov qab ntshiab zog, hloov zoj ntawm qhov qhov muag liab ploog ntawd rov qab los mus ua cov qhov muag zoo li qub uas yog lub ntsiab muag dub nciab, ho ob sab kaum muag rov qab dawb li qub. Ces thaum uas lawv hloov hlo rov qab los ua neeg ntawd lawm, thaum no ces lawv ntog pawg pes lug vau vij voog rau hauv av, zuav zoj rau hauv av lawm xwb. Thaum no lub Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo los hu rau lawv cov nyob rau pem qhov tsua hais tias, nej sawv daws los nram no los pab kuv seb. Ces lawv thiaj li khiav vij voog los mus, Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, tam sim no kuv daws tau lawv tag lawm, tsis tas yuav looj cov taw tsov ntawm nej los tsis ua li cas, tsis txhob ntshai lawm. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj cov khawv koob neeb muaj zog kawg nkaus li lawm. Ces lawv txawm los saib kiag rau cov neeg uas ntog pawg pes lug zuav zog rau hauv av ntawd, tib co me sab sab ho yuag tsis yuag li ntag, vim hais tias lawv raug cov khawv koob dab ntawd los nyob rau ntawm qhov no tau ntev heev lawm. Ces tej tug lam tau lam ntsiab ub no noj, tej tug ces yuag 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 yuag. Thaum tus ntsuj plig dab tawm plaws ces tshuav kiag lub plawv tseem dhia lawm xwb. Lawv muab lub qhov muag ntxim kiag coj los saib, tias lub qhov muag dawb lias. Thaum no lub Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Ntxhee Yees, muab koj lub raj dej los ntawm no seb. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li muab dej hliv rau lawv tej qhov ncauj, ib leeg tub ib qho me me. Thaum no cov uas tau haus dej ces kuj tau nplaig nkaus nkuav, zoo yam li lub pob qa ib nyuag co ib nyuag co thiab. Ho muaj ob tug ces twb haus tsis tau dej, lawv xuas zoj ntawm lub plawv nyuam qhuav nres kiag lawm, vim yog hais tias yuag thiab tshaib plab kawg nkaus. Ces lawv cov no qhov uas muaj txoj sia tseem sawv tau zoo li no, mas yog tseem tshuav cov ntsuj plig dab ntawd sawv nyob hauv lawv lub cev tuav lawm xwb. Thaum no lub Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, ua li no na, neb ob tug cia li rov qab mus rau hauv lub zos tsuas ntuj, kom lawv tuaj coj cov neeg no rov qab coj mus tu nyob rau hauv. Ces muaj ob tug hluas thiaj li khiav kiag rov qab mus rau hauv lub zos tsuas ntuj. Nkawd txawm rov qab mus hu kiag cov pej xeem nyob rau hauv hais tias tam sim no peb cawm tau cov neeg nyob rau sab nraud lawm, muaj thaj tsam li ntawm tsib leeg ntawd, kom lawv sawv daws tuaj pab es rov qab coj mus tu. Thaum no Maum Nyaj Lwj lawv thiaj li mam muab dej thiab ua kua dis rau cov neeg no noj me ntsis me ntsis, ces lawv thiaj li rua tau qhov muag los ntsia rau Maum Nyaj Lwj lawv. Lawv mam li ntsais ntsais muag thiab mam li lem tau caj dab mus ntsia ib tug rau ib tug. Sab kawg nkaus hais tsis tau ib lo lus li. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, nej kav tsij so kom txaus, nej kav tsij so kom txaus. Ces ua ciav thaum lawv tsis tau tuaj muaj ib tug, nws ntxeem ntxeem ces nws twb muaj zog hais tau lus. Nws txawm hais tib tug tshee nyuj hnyo hais tias, ua ciav kuv ho pw nyob rau ntawm no. Thaum no ces tsis nco qab dab tsi li lawm lauj. Ua ntej thaum lub sij hawm uas lawv yuav raug cov dab ntawd mooj, thaum lawv raug kiag cov dab ntawd mooj ces lawv yeej tsis nco qab dab tsi li lawm. Thaum Maum Nyaj Lwj tuaj daws tau cov khawv koob dab, cov dab ntawd tag lawm, ces lawv mas haj tseem nco hais tias nyuam qhuav yog ib pliag no lossis yog puas tab ntawd xwb, mas lawv tseem ua txoj hauj lwm uas thaum lawv ua ntawd ntag. Ho txhua txhua yam uas thaum lawv ua dab lawm ces lawv yeej tsis nco qab li hais tias lawv tuaj ua li cas rau li cas mus qhov twg rau qhov twg li lawm. Ces ib tug txiv tsev uas xub ntxeem tau los hais lus ntawd nws txawm hais tias, ua ciav kuv ho pw nyob rau nraum zoov. Es kuv poj niam nws nyob qhov twg thiab? Thaum no lawv mam li hais tias, txiv ntxawm, ntawm no tsis yog nraum zoov os, ntawm no yog puag tom hav zoov lawm. Muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim twb tau ntev ntev los no lawm, koj tsis nco qab lawm. Koj kav tsij pw so, kho koj tus kheej kom zoo tso, muaj dab tsi mam li tham qhia rau koj tom qab. Ces tib pliag zoj xwb, cov neeg nyob rau hauv lub zos tsua ntuj txawm tuaj txog zom zaws. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, nej coj lawv rov qab nawb, peb yuav maj sawv kev mus lawm puag nraum lub nroog tiam txiv dua. Tiam sis tam sim no lawv tseem sab heev lawm, nej kav tsij nyob ntawm no tu lawv ib nyuag pliag no kom lawv muaj zog me ntsis, vim yog nej yuav coj lawv mus tam sim no mas ntshe yuav hla tsis dhau lub qhov dej tod. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm lawv thiaj li sawv kev rov qab los rau puag nraum lub nroog tiam txiv dua. Ces thaum lawv los txog ntua, Maum Nyaj Lwm nws thiaj li muab tau ib tug, dam tau ib tug ceg txiv dua coj los nplawm tag nrho rau hauv lub tsev, thiab txiav tau plaub tug ceg coj los txhos rau plaub ceg kaum tsev ntawm yawg Tom Xeem Yaj Tooj Ham lub tsev. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag lub plhuaj taub tshob ce kiag tau ib tshob dej, ces hlawv kiag tau ib tug xyab. Maum Nyaj Lwm txawm coj los ncwm kiag rau lub plhuaj taub tshob ntawd, ces nws txawm npaig kiag ib co lus Suav tag nrho. Mas thaum Maum Nyaj Lwm nws tau nws tus tis ntawd tag, nws ua neeb txawv qhov qub lawm deb. Nws tej khawv koob los tej yam tsis tau pom dua cia li tshwm sim los. Qhov tseeb tiag ntawd mas tsis yog ib co lus Suav, nws yog ib co lus Hmoob, tiam sis yog ib co lus Hmoob qub heev lawm. Nws yog cov lus Hmoob qub uas txiv yawg lawv tiam lawv siv lawm. Ces Maum Nyaj Lwm txawm npaig tsuag tsuag nws txoj khawv koob ntawd tag nrho. Maum Nyaj Lwm thiaj li daus kiag ob tau dej nco ncho rau nraum zoov tag nrho, ces txawm muab lub tshob dej ntawd ntov kiag pov tseg. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, ua li no na, nej ob peb tug kwv, nej nce pem hauv zos no, ntxeev lub roob no rau sab nraud, muaj ib tug nyuam kwj ha, nej tog tus kwj ha ntawd mus, nce dhau ib lub tsag ntawd rau pem, nyob rau sab laug ntawm tus kwj ha ntawd, yuav muaj peb tug tsab ntoo loj, peb tug tsab ntoo ntawd ces txawm yog cov ntoo neeb ntoo zib ntag. Pem tej nram tej yeej muaj pawg pes lug, tiam sis nej txhob ntov, nej mus ntov peb tug ntawd. Tus pem toj mas nej txhob ntov thiab os, nej tsuas ntov ob tug yau zog nram qab no. Yuav sawv peb tug tsab ntoo neeb yiag yiag nyob rau ntawd, ces peb tug ntawd neb tsom ncaj ncaj pem tus loj zog uas nyob sab pem los rau nram ob tug no, ces tus nyob sab xis nej ntov tag, nej muab cim zoo zoo cia, muab tws los zoo zoo cia na. Kuv yuav siv los ua kuv lub thaj neeb, ho tus nyob sab laug mas kuv yuav siv los ua kuv lub rooj neeb. Mas nej mus nej yuav tsum nqa ib lub ncaig mus, es thaum nej ntov thiab tws tag nej muab ntaus cim rau, thiab nco ntsoov nqa xyab nqa ntawv mus hlawv rau na. Ces thaum no lub lawv thiaj li mus raws nraim li Maum Nyaj Lwm tau qhia, ua ciav lawv mus mus pom tej ntoo neeb nyob ntawm tej, lawv txawm hais tias ces peb ntov tus no. Ces ib tug txawm hais tias, ub, Maum Nyaj Lwm twb hais li ntawd ces peb mus kom txog qhov Maum Nyaj Lwm hais, seb puas muaj li Maum Nyaj Lwm hais, yog muaj ces peb mus ntov ob tug ntawd xwb. Mas Maum Nyaj Lwm yeej hais nrees hais tias pem tej nram tej yeej muaj ntau tiam sis kom txhob ntov no. Mas qhov tseeb tiag Maum Nyaj Lwm nws twb ua nws cov khawv koob neeb ntawd, nws twb txheev nws cov khawv koob ces nws twb pom lawm. Thaum nws txheev nws cov khawv koob neeb sau vij sub vij sw ntawd ces nws twb saib pom lawm. Ces thaum no tshuav Maum Nyaj Lwm lawv cov nyob, Maum Nyaj Lwm txawm hais rau lawv hais tias ua li no, Ntxhee Yees, txiv neb nyob ces neb npaj cov ntaub kuv cov choj neeb choj yaig ntawd, thiab npaj xyab npaj ntawv tso kuv thiab ob tug tij laug no, peb yuav mus txiav ntoo huab txhib thiab yuav mus rho nqeeb coj los fiab mos zeeg, yuav coj los npaj tub rog. Thaum no lub, lawv txawm npaj ua vig ua voog, lawv los rau hauv lub nroog Tiaj Txiv Dua tau ob hnub xwb, ces lawv npaj tiav log tag nrho, Maum Nyaj Lwm thiaj li tsa kiag nws ceg neeb tag nrho, tau kiag tej lub thaj neeb ci daj rhuv, nrog rau tej lub rooj neeb tshiab khi thiab ntag. Maum Nyaj Lwm nws rooj neeb zaum no uas nws npaj tseg yuav ua, mas tuav peb tug txiv twm npua thiab peb tug txiv deb, peb tug laug qaib qua qaws, peb tug laug tshis kub nkhaus vos, thiab ib tug txiv phaw twm dawb lug. Mas cov tsiaj no tsuas yog lam muab coj los ua xwb, Maum Nyaj Lwm tsis tua na, vim rau qhov tsis yog yuav muab coj mus txi los mus pauj, tiam sis cov no yuav cov siv yuav coj mus tawm tsam thiab yuav coj los mus nrau nrog cov dab ntawd ntag, yuav coj los mus nrau mus tom mus ncaws nrog cov dab ntawd ntag. Tsis tas li ntawd xwb, haj tseem fiab tau 200 tus muaj zeej tso puv nkaus rau peb lub vab, thiab cov riam huab txhib txaij vog rau cov muaj zeej ntawd puv nkaus thiab ntag. Ho nyob li lub tsev uas yog yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham lub tsev uas Maum Nyaj Lwm yuav ua neeb no, mas nyob rau plaub ceg kaus Maum Nyaj Lwm haj tseem ntxhov plaub tug ceg txiv duaj, thiab txhua txhua tus ceg yeej khi ib txoj xov paj dawb paug los mus khi rau cov ceg kaum tsev, cov ncej tsev nyob rau plaub ceg kaum ntawd txhua nrho. Lawv npaj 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 ib tag kis tiav tag nrho, ces ua ntej thaum uas Maum Nyaj Lwm yuav nce neeb ntawd, Maum Nyaj Lwm txawm hais rau Ntxhee Yees thiab lawv sawv daws hais tias, Hais li no rau nej na, nyob li kuv rooj neeb zaum no mas tsis paub hais tias yuav yeej los yuav swb, mas kuv tej qhua neeb yeej los hais rau kuv hais tias luag yeej npaj lub luag hauj lwm no los rau kuv los tau npaum no lub xyoo lawm, vim tej xwm txheej no twb yeej xub raug zwm tseg, thiab txawm li cas los yeej zam tsis dhau. Mas zaum no tsis paub hais tias yuav yeej los yuav swb, mas npluav rog zaum no yuav tshwm sim nyob rau sab ntsuj duab ntsuj plig, tiam sis yuav khaub li zig, cua daj cua dub, nag xob nag cua, nto plaws saum yaj ceeb ntiaj teb tib neeg no. Mas txawm yuav npaum li cas los nej yuav tsum saib kuv lub thaj kom zoo, tsis txhob pub ib yam dab tsi ya los tsuab los nplawm. Txhua txhua lub qhov rooj qhov rai yuav tsum kaw kom ruaj. Mas Maum Nyaj Lwm yeej muab cov ntawv neeb lo thoob plaws rau txhua txhua lub qhov rooj qhov rai tib si npaum nkaus li thaum uas txog 30 es peb Hmoob pheej lo li ntawd ntag, tiam sis tsis yog lo rau saum tej tab rooj, lo thoob plaws rau tej qhov rooj qhov rai uas yuav rua tuaj mus ntawd ntag. Thiab Maum Nyaj Lwm sau tau ib co ntawv txaij vog, thooj ntawv Suav kuj tsis thooj, puv nkaus rau cov ntawv uas nws muab lo rau tej qhov rooj qhov rai ntawd tib si. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Txawm li cas los nej sawv daws tsis txhob ntshai, nyob twj ywm hauv tsev no. Thaum no tab tom tav caij lub 2 hlis ntawd, tshav ntuj nrig, Maum Nyaj Lwm cia li hais li ntawd rau lawv. Ces lawv ob peb leeg txawm hais tias, Ub, tej zaum ntuj yuav tsis los nag, yog hais tias cua hlob no los nyaj yuav tsis ua cas thiab. Koj ua tub los tsis txhob txhawj os, peb mam li saib neeb kom zoo. Ces thaum no lub Maum Nyaj Lwm thiaj li nce hlo neeb, nws txawm khov kua daws tag nrho. Ces Maum Nyaj Lwm txawm nce hlo neeb lub, thaum no ces nws txawm pib txheeb nws cov qhua neeb qhua yaig, txheeb nws tej peeb zeej tub rog nyob rau sab ntsuj plig. Maum Nyaj Lwm cov tub rog puv nkaus lub zeeg tiaj. Cov tub rog no ces txawm yog cov muaj zeej uas lawv fiab ntawd ntag. Thaum no peb tug txiv dev uas Maum Nyaj Lwm muab khi ntawd mas ua peb tug hma kaus hniav dhos dwb daws, plaub dub nciab ntxheev hawv, nyob rau sab ntsuj duab ntsuj plig mas sawv txij nkaus yees thab, kaus hniav daj rhuv dhos daws xwb ntag. Nyob rau peb tug txiv twm npua nyob rau sab ntsuj duab ntsuj plig mas txoob ntxheev hawv xwb thiab, kaus hniav daj rhuv ntse ntsuav npaum nkaus ob rab ntaj, zom hniav mas nrov nkhoom nrov nkhoom xwb, tshom av ces av qawj qees txij nkaus duav. Peb tug laug tsim kub nkhaus vos nyob rau sab ntsuj duab ntsuj plig, mas peb tug laug tsim no luaj nkaus tus mos lwj ntag. Ob rab kub ces kub tooj kub hlau xwb nkhaus vos, ntse ntsuav ua thi zim. Ho tus loj dua ntais ces yog tus txiv phawv twm dawb ntag lauj. Tus txiv phawv twm dawb mas nyob rau sab nruab yeeb ntsuj plig, mas tus txiv phawv twm no luaj nkaus ib tug txiv ntxhw, tus txiv ntxhuav ntag. Ib rab kub mas ntev nkaus ib dag, nkhaus vos ntse ntsuav ua theem daws. Thaum no Maum Nyaj Lwm txheeb tag nrho nws tej peeb zeej peeb muas, tej tub teg tub taw, tej peeb zeej tub rog tag nrho. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm nws yuav tsum coj nws cov tub rog no mus tua cov ntsuj plig dab ntawd rau sab ntsuj plig ua ntej tso. Yog tsis li ntawd mas yog tus dab xeem teev ntawd siv nws cov ntsuj plig dab ntawd los mus tswj cov neeg uas nws ntes los rau puag saum lub ncauj tsua ntawd tuaj mus tua Maum Nyaj Lwm lawm mas thaum no yuav yog ib qho nyuaj. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li yuav tsum xub tso cov tub rog no mus tua cov dab, cov ntsuj plig dab ntawd rau sab ntsuj plig ua ntej, kom cov neeg ntawd tsis txhob tuaj mus ua phem los sis yog tawm hauv lub qhov tsua ntawd tuaj mus rhuav tshem Maum Nyaj Lwm lub rooj neeb lub thaj neeb zaum no. Thiab qhov tseem ceeb yog yuav tsum xub tuaj mus tso kom tau Maum Nyaj Lwm txiv, coj cov neeg ntawd tawm hauv lub qhov tsua ntawd los mus ua ntej thaum uas Maum Nyaj Lwm yuav nrog tus dab ntxwg nyoog xeem teev ntawd sib ntsuas zog. Vim hais tias yog thaum tus dab ntxwg nyoog xeem teev ntawd nws ua tuaj mus lawm, txawm yuav tsis pom hais tias nws sawv tseg ntso ib tug nyob qhov twg los, tsam nws lam ua tau toj roob hauv pes nias tuaj mus, ces cov neeg uas nyob rau lub qhov tsua yuav tuag tas thiab. Ces thaum no lub Maum Nyaj Lwj txheeb tsuj tsuag tag nrho nws cov tub rog, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais kiag los rau saum yaj ceeb no hais tias, tam sim no pej zeej pej muas thiab tub rog sawv daws npaj txhij lawm, mas Maum Nyaj Lwj yuav coj nws cov tub rog mus tua tam sim no lawm lauj. Ces lawv thiaj li ntaus kiag Maum Nyaj Lwj lub nruas neeb tam sim ntawd ntag. Thaum no Maum Nyaj Lwj cov tub rog ya ntxiag mus txog, Maum Nyaj Lwj qhib kiag tau lub rooj ntug. Thaum no mas tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev nws twb paub txog hais tias Maum Nyaj Lwj yuav tuaj lawm, ces nws txawm txhib tag nrho cov neeg nyob rau lub qhov tsua hauv sawv zom zaws lauj. Cov neeg ntawd qhov lawv sawv tau li ntawd mas vim yog muaj cov ntsuj plig dab ntawd xwb. Thaum no ces tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev nws paub hais tias txawm lawv yuav tuaj mus tua los ntshe yuav tsis ncav lawm, vim tam sim no Maum Nyaj Lwj twb coj nws cov tub rog tuaj txog ntawd lawm. Ces tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev nws txawm txhib nws cov tub rog cia li coj cov neeg uas nyob rau lub qhov tsua no coj los tua txiav caj dab kom tag rau ntawm lub zeeg tiaj uas nyob rau lub qhov tsua no kom ntshav puv nkaus. Thaum no ces tab tom Maum Nyaj Lwj nqa tau daim tis tuaj rau nws, cia li siv los qhib lub qhov rooj ntug no xwb. Tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev no mam li yog tus tawm tsam nrog Maum Nyaj Lwj, ho cov neeg no ces cia li nqa cov caj dab coj los teem rau ntawm ib daim txiag zeb rau Maum Nyaj Lwj txiv uas yog Vaj Xeeb yog tus txiav caj dab xwb. Vim tag nrho cov neeg nyob rau hauv lub qhov tsua no sawv daws raug tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev ntawd kav tswj tag nrho lawm. Ces koj los cia li los zoo zoo, kuv los cia li los zoo zoo, nqa caj dab los teem rau ntawm daim txiag zeb ntawd xwb lauj. Tiam sis xav tsis txog hais tias Maum Nyaj Lwj yuav tuaj txog ua ntej thaum uas lub ntees no yuav tshwm sim. Thaum no tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev nws siv txiv huab tais Vaj Xeeb lub cev los ua nws ntiag tug txheev txoj khawv koob uas yuav qhib lub rooj ntug no. Tom qab muab cov neeg no cov caj dab txiav tees, cov ntshav coj los mus teev rau lub rooj ntug no tas ntawd, ces mam li siv Maum Nyaj Lwj daim tis los mus ntswj mus qhib lub rooj ntug no kom qhib xwb, vim nws paub hais tias li cas los Maum Nyaj Lwj yuav tsum tuaj ntawm no. Thaum no lub cov pej xeem txawm los zom zaws, sawv zom zaws tib co me qhov muag liab ploog, ho txiv huab tais Vaj Xeeb thaum no nws txia ua ib tug tsov dawb, tib tug qhov muag liab ploog xwb thiab ntag. Ces thaum nws txheev txoj khawv koob tag nrho ntuj dub nciab, huab dub huab doog ces khiav laim pes txias lawm ntag. Nws muaj ib rab taus pob zeb uas yuav txiav cov neeg no cov caj dab rau ntawm daim txiag zeb no kom cov ntshav ntws mus kom puv lub zeeg tiaj no ntag. Yog thaum twg yog cov ntshav puv lub zeeg tiaj no lawm mas thiaj li tau xwb. Thaum no lub cov tib neeg txawm maj mam nce los ib tug zuj zus, ces tus xub thawj txawm los txog ntua ntawd txawm txhos caug ntua thiab khoov ntshis, ces kiag nws lub caj dab coj mus teem kiag rau ntawm daim txiag zeb. Thaum no mas tus neeg ntawd nws yeej tsis paub dab tsi li lawm. Txiv huab tais Vaj Xeeb los yeej tsis paub dab tsi li lawm thiab vim nws raug dab mooj tag lawm. Ua ciav thaum txiv huab tais Vaj Xeeb nws tsa hlo rab taus pob zeb, nws txawm hnov Maum Nyaj Lwj lub suab qw thiab lub suab nyuj suab nees, suab neeg khiav nrov vij voog tuaj mus, mas nyob rau sab ntsuj duab ntsuj plig ntawd tsis yog ib lub qhov tsua, tiam sis qhov chaw ntawd yog ib lub sam thiaj uas muaj lub rooj ntug sawv ntseg ntso ntawd tos ntag. Thaum no tus dab Ntxwg Nyoog lossis yog txiv huab tais Vaj Xeeb nws thiaj li lem kiag mus ntsia rau puag tim ib lub qhov tsua ntawm qhov uas nws hnov lub suab khiav tuaj mus. Maum Nyaj Lwj ya ntxiag sab ntsuj plig tuaj mus, nws saib kiag pom tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj thiaj li pom nws tseeb tseeb tiag, tib tug caj npab tes taw ntuj ntoob, ntsej muag ces liab ploog, qhov muag liab ploog ces qu ob rab kub ces cig nplaim daws. Nws tig hlo tuaj ntsia rau Maum Nyaj Lwj, Maum Nyaj Lwj ya ntxiag tib lawm ua nws, nws pov rhees rau ib cag deb nkaus li peb lub qua tsev rau puag tom ub. Ntawd mas yog sab ntsuj plig xwb, tiam sis nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj txiv uas yog Vaj Xeeb ces cia li ntog kiag nrov poog rau hauv av, zoo yam li dab tsi muab nws chua ua nws ya ib tis deb nkaus ob dag, nrov poog swb zog rau hauv av. Tib tug txiv tsov sawv tsees los nyooj laws ncho taub hau thawv tho. Nws saib zoj rau nws rab taus ntawm tes ua ciav, nws xav zoj hais tias ua cas kuv lam tuav ib rab taus zoo li no. Thaum no Maum Nyaj Lwj txiv twb txia ua tus tsov dawb paug lawm, tiam sis thaum no ces tus ntsuj plig dab ntawd tawm plaws hauv nws lub cev ua rau nws hnov dheev los. Nws ib ce tsaug tsaug tag zog vim rau qhov tau ntau hnub los no nws pw tsaug zog thiab tsis tau sawv los noj ib yam dab tsi li. Hauv no lub Maum Nyaj Lwm txiv Vaj Xeeb paub kiag hais tias zaum no kuv tus me tub Maum Nyaj Lwm tuaj pab lawm ntag. Nyob rau sab ntsuj plig Maum Nyaj Lwm thiab dab xeem teev tab tom sib nto. Maum Nyaj Lwm yog tib tug ntsuj plig dawb huv, ob sab tis ces dawb paug. Ntawm nws sab tes nqa rawv ib rab ntaj, dav nkaus ib xib, ntev nkaus ib dag. Ho nyob li ntawd tus dab Ntxwg Nyoog nqa rawv tib rab qws tuaj pom rhib. Nws tsa kiag nws rab qws ntawd tib lawm tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm. Tiam sis Maum Nyaj Lwm muab nws rab ntaj loj loj ntawd los mus thaiv nkaus nws taws txim liab vog xob mas lais pes txias. Thaum no nyob rau sab yaj ceeb saum neej no, cov neeg uas nyob rau hauv lub qhov tsua no ntog zog pes zaws. Yog tus twg ntog kiag lawm ces txhais tau hais tias Maum Nyaj Lwm cov tub rog tab tom tuaj mus tua nrog dab Ntxwg Nyoog xeem teev cov tub rog ntag. Thaum no dab Ntxwg Nyoog xeem teev txawm txib kiag rau lawv sawv daws hais tias, cia li tua cov neeg yaj ceeb tam sim no. Ces cov neeg ntawd lawv nyob lawv los lawv cia li mus nrhiav ub no coj los khob lawv tej taub hau, cia li lam tau lam mus muab lwm tus tsuab coj mus tsoo pob tsuas ua lwj ua liam, lawv cia li sib ntaus lawv ntxhov quav niab yam tsis paub qab hau tog twg li. Vaj Xeeb nws tsa kiag qhov muag mus saib zoj ua ciav cov neeg ua vig ua voog ntxhov quav niab lug. Cov uas cov ntsuj plig dab tawm hauv lub cev mus lawm, cov no ces tsis nco qab dab tsi, haj tseem xam xam tom pem ntej nram qab hais tias qhov no yog qhov twg xwb. Tsis nco faj ces tej tug cia li khiav tso sa ntws los ua qhov muag liab ploog, los ntsiab ntho taub hau muab tsoo ua lwj ua liam, sib ntaus nrog nphij nphij nphooj nphooj. Tiam sis thaum no Maum Nyaj Lwm cov tub rog los kuj ya ntxias tuaj mus ntiab cov ntsuj plig dab ntawd tawm hauv cov tib neeg no lub cev. Muaj tej tug ces tab tom khiav tuaj mus tsoo pob tsuas kom tuag no, tiam sis khiav los txog nta, ces Maum Nyaj Lwm cov tsiaj cov dev cov hma uas nws tso tuaj ntawd, cov tshis thiab cov phaw tws ntawd, los sis yog cov moj zeej ntawd tuaj mus tua mus tsoo lub mus tua nrog cov dab no, ces tsis hais sab ntsuj plig thiab saum neej no ntxhov quav niab. Thaum no ces txiv huab tais Vaj Xeeb nws tseem tab tom saib seb yog muaj teeb meem dab tsi cas lawv ho yuav sib ntaus zoo li ntawd thiab. Muaj tej tug tsis paub dab tsi li ho muaj tej tug qhov muag liab ploog xwb. Nws ntsia kiag tib muag tag nrho, nws xav zoj nws thiaj ntaus nqi tau kiag lawm. Zaum no yuav tsum yog lawv sawv daws pib dim ntawm cov ntsuj plig dab uas muab lawv tswj ntawd lawm ntag. Txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li nthe nqho rau lawv sawv daws hais tias ua li no na, yog leej twg tsis xav tuag ces cia li los nce tawm ntawm lub qhov tsua no mus. Mas thaum txiv huab tais Vaj Xeeb hais li no, cov uas tseem raug dab mooj ces tsis hnov dab tsi li, tiam sis cov uas cov ntsuj plig dab ntawd twb tawm hauv lub cev lawm, ces lawv thiaj li hnov xwb. Ua ciav tshav ntuj nrig lub ntuj cia li tsaus ntais, cua daj cua dub ces khiav ntswj lees puag saum qaum ntuj. Lawv nyob rau hauv lub qhov tsua thaum no nag poob nrov tib tauj lawm ntag. Txiv huab tais Vaj Xeeb nws ntsia kiag rau puag saum ntuj, ua ciav huab dub khiav ntswj lees, qab ntug xob tua xob lais nrov rhij rhej. Vim yog nyob rau sab ntsuj duab ntsuj plig muaj kev tsov kev rog hnyav kawg nkaus. Maum Nyaj Lwm nws tib ntag tuaj mus rau tus dab Ntxwg Nyoog xeem teev, los tus dab Ntxwg Nyoog xeem teev nws rho nws rab qws pos ntawd tib lawm tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm rab ntaj dhia rhees rau puag tim qab ntug. Maum Nyaj Lwm nws siv nws daim tis nyiaj tis kub ntawd tib nplawg ua nws tus dab Ntxwg Nyoog ntawd ya nrov npij nphooj rau puag tim qab ntug, ya tuaj mus ntsawm roob zeb roob tsua ua nws tus plam nws tus qws ntawd xyov ya rau qhov twg li lawm. Maum Nyaj Lwm ya yuj lias mus ntsiab ntho tau tus dab Ntxwg Nyoog xeem teev ntawd. Mas nyob li ntawm tus dab Ntxwg Nyoog xeem teev no, nws lub cev loj dua Maum Nyaj Lwm lub li ob npaug. Maum Nyaj Lwm muab nws nqa yuj lias rau puag saum qab ntug lub dhau plaws huab dub huab doog lawm puag saum ntuj. Ya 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 mus siab zuj zus, tus dab Ntxwg Nyoog xeem teev ntsiab ntho rau Maum Nyaj Lwm ob daim tis. Nws tib tuam tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm hauv siab, nws tuav nkaus ob daim tis rub lub. Thaum no Maum Nyaj Lwm ntxuaj tsis tau, ces nkawd ob leeg ntsaub lias puag saum qaum ntuj qaum huab los mus rau puag hauv ntiaj teb. Thaum no nyob rau sab yaj ceeb ntiaj teb tib neeg, txiv huab tais Vaj Xeeb nws ntsia kiag, xob ces lais pes txias nrov rhij rhej, ntuj los nag xauv npo, cov roob zeb roob tsua ces nplua li nplua lawm xwb lauj. Thaum no yuav khaws qhov twg los yuav tau ceev faj lawm xwb, cov pej xeem tab tom nce tawm los mus, ho ib co nyob rau hauv qhov tsua no ces tseem tab tom sib ntaus ntxhov quav niab, tej tug ces sab ntsuav ntshav ces ntws si nrog cov dej nag. Txiv huab tais Vaj Xeeb ces ib sij nthe nqho rau cov uas twb xeev lawm hais tias nej cia li nce tawm hauv lub qhov tsua no mus tam sim no, thiab nws dhia tuaj mus txheem rau cov uas tab tom yuav ua phem rau nws tus kheej, yuav khiav mus tsoo ncej zeb ncej tsua kom taub hau tawg ua lwj ua liam. Qhov tseeb tiag ntawd ces yog raug cov ntsuj plig dab ntawd muab tswj. Thaum no ua tsis tau li cas ces cov ntsuj plig dab ntawd yuav muab cov neeg no tua, ces lawv thiaj li txhob txwm khiav mus tsoo pob zeb pob tsuas kom lub cev neeg no tuag. Txiv huab tais Vaj Xeeb, nws txia ua tsov dhia mus cheem rau cov neeg ntawd. Thaum no lub tig kiag rov rau sab ntsuj plig thaum Maum Nyaj Lwj nkawd ya ntsaub lias puag saum qaum huab los mus rau hauv ntiaj teb. Mas nyob rau sab ntsuj plig no, koj ntsia zoo nkaus li pob tsuas tiam sis nkag mus ces dhau plaws rau sab tod, dhau plaws rau sab tom no xwb, vim hais tias yus tsuas yog sab ntsuj plig lawm xwb. Ntsia zoo nkaus li yog xyoob yog ntoo tiam sis koj mus ces dhau dhau rau tom ub tom no. Tiam sis nws yeej muaj nws txheej ntuj txheej av tiag, ua kem neeg thiab dab nyob rau sab ntsuj plig ntawd thiab. Ces thaum no lub Maum Nyaj Lwj nkawd ob tug ntsuj plig uas yog tus dab Ntxwg Nyoog Xeem Teev thiab Maum Nyaj Lwj nkawd mas thiaj li yog ob tug ntsuj duab ntsuj plig uas muaj hwj chim tshaj plaws xwb. Nkawd poob puag saum qaum huab los mus nrov toog rau puag hauv ntiaj teb, ces nkawd los sib ntaus sib peg rau hauv ntiaj teb no lauj, ua rau lub qhov tsua no av deeg daws. Ces cov txiag zeb txiag tsua uas tus dab Ntxwg Nyoog Xeem Teev no muab ib rau ob phab pob tsuas ntawd txawm pib txeem pib qaij lauj. Thaum no ces txawm muaj ib txhia neeg twb nce nto rau puag saum ncauj tsua lawm, tiam sis ib txhia uas nce tsis tau nto, ces muaj ib daim txiag tsua, ib daim txiag zeb loj loj tag zog uas pheeb rau tim ib phab pob tsuas cia li vau los mus, vau los mus txhawv kiag rau lub qhov tsua, tiam sis mas txhawv niag khoob koj khoob kus, vim yog nyob rau sab tim no los muaj ib daim txiag tsua nyob tim no txheem kiag lawm thiab, ces thiaj li tsis los mus tais rau cov neeg nyob rau hauv no. Ces tab tom vau tib daim ntxhab nplav zoo li ntawd rau lawv zoo nce los mus. Thaum no Maum Nyaj Lwj cov tub rog tab tom muab cov ntsuj plig dab no tua ib tug zuj zus, mas vim yog cov ntsuj plig dab no muaj coob dua Maum Nyaj Lwj cov tub rog muaj zeej ntawd lawm. Ces cov neeg no lawv maj mam xeev ib tug zuj zus, xeev ib tug zuj zus los mus lauj, tus twg xeev kiag tsim nto plaws ces tsis nco qab li, tseem pe neej pe dab xam rau ub rau no hais tias ua ciav ho los nyob rau ntawm no tau thiab. Thaum lawv tsim nto plaws lawm ces lawv tib co me qe qaug zog tag zog, tiam sis lawv cov no tsaug zog los ntev ntev no lawm, ces txawm lawv qaug zog los lawv tsis qaug zog npaum li cov uas pheej tuaj mus zov nyob rau puag tim lub ncauj tsua ntawd uas nruab hnub hmo ntuj los tsis tau pw li. Thaum no lauj, nyob rau sab ntsuj plig Maum Nyaj Lwj thiab tus dab Ntxwg Nyoog Xeem Teev ntawd sib ntaus sib tua sib npuaj, ces ua rau ntiaj teb av deeg daws nto plaws rau saum yaj no lauj. Thaum no ces lub qhov tsua, lub tsua twm tswb ntawd pib pob, txiv huab tais Vaj Xeeb txawm nthe nqho rau cov pej xeem sawv daws, ntuj los nag xuj xuav. Thaum no ces lawv nce tsis tau lawm lauj, lub qhov tsua ntawd pob los mus, ces lawv rov qab nkag zom zaws rau puag tom cov qhov tsua me, ua rau pob zeb pob los mus nrov ti toog txhub puv nkaus rau tag nrho lub qhov tsua ntawd, ces ob sab tsaj tsua ntseg ntsees lawm xwb lauj. Thaum no nce tsis tau lawm. Txiv huab tais Vaj Xeeb nws saib zoj zaum no tsis tau lawm, cov neeg yuav nce tsis tau tawm hauv lub qhov tsua no mus. Yog hais tias nyob ntev ib pliag lub qhov tsua no pob tag, cov qhov tsua me no pob los mus txhub ntxiv thiab, mas ntshe haj yam yuav tsis tau lauj. Ces txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li nkag kiag rau lub qhov tsua dub nciab uas tav toj zas ntawd rau puag nram twm roob. Txiv huab tais Vaj Xeeb nkag mus rau puag nrad, nws mam saib rau hauv qab qhov tsua no yog av xwb tsis yog pob zeb. Nws yog av thiab ntawv ze rov rau sab puag nram twm roob lawm. Ces txiv huab tais Vaj Xeeb txawm xav zoj hais tias lub qhov tsua no yog tho yeej yuav tshwm rau nrad ntag, tiam sis tib neeg dog dig yuav tho tsis tau lauj. Thaum uas lawv nce tsis tau tawm lawm, ces kawg lawv tho lub qhov tsua no xwb. Thaum no nyob rau lub roob zeb roob tsua no txhua txhua phab pib deeg, cov pob zeb ces tej lub luaj nkaus txaj cia li dov puag saum hauv tsua los mus nrov ti toog ti nkaus rau puag nram kwj ha, vim yog nws tshwm sim muaj av qeeg. Thaum no tej lub roob toj tsua uas ntxhab heev ces txawm pib pob swb tsheej niag phab toj los mus. Maum Nyaj Lwj thiab tus dab Ntxwg Nyoog Xeem Teev sib ntaus sib tua nyob rau sab ntsuj plig ntev heev lauj. Thaum no vim rau qhov hais tias nyob rau sab ntsuj plig tus dab Ntxwg Nyoog Xeem Teev ntawd tua li cas los tsis tuag, tua li cas los tsis tuag li, thiab zoo yam li nws muaj zog dua Maum Nyaj Lwj lawm. Qhov uas Maum Nyaj Lwj nws muaj zog tshaj tus dab Ntxwg Nyoog Xeem Teev, ces tsuas yog nws ob daim tis ntawd xwb. Tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev tib khawb nws lub xib teg tuaj mus, Maum Nyaj Lwj twb zam tsis dhau tag nrho, tiam sis nws daim tis tib nrhab hlo los kauv yeem thiab thaiv nkaus Maum Nyaj Lwj. Nws daim tis nyiaj tis kub ntawd los mus thaiv rau tus dab Ntxwg Nyoog no lub xib teg khawb mas nrov rij rheeb xwb, ua rau Maum Nyaj Lwj ces txiaj loo rau puag tom tej, tiam sis nws ob daim tis nrhab hlo ces nws nres zog xwb thiab ntag. Tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev ntawd txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Maum Nyaj Lwj, koj puas paub hais tias yog vim li cas koj thiaj li tau ob daim tis ntawm ko? Ob daim tis ntawm ko, koj tsuas yog tus xa los rau kuv xwb, koj tsis yog tus tswv ntawm ob daim tis ko. Yog hais tias koj muab ob daim tis ko rau kuv, thaum kuv qhib tau lub rooj ntug lawm, kuv yuav cia koj ua tus loj nyob ntawm kuv ib sab ntag. Ho yog tsis li ntawd, cia kuv mam li muab koj tua kom yaj ntshis hauv sab ntsuj plig no, kom koj tus ntsuj duab ntsuj plig cia li rais mus ua huab ua cua yaj yuj txhiab niaj pua xyoo tsis tau mus thawj thiab thawj twg. Maum Nyaj Lwj thaum no nws sab ntsuav nws tig hlo los rau ntawm dab Ntxwg Nyoog xeem Teev, ces nws txawm hais rau tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev hais tias, Koj muaj hmoo kawg tau txais lub luag hauj lwm ua tus saib xyuas cov neeg txim nyob rau ntuj tuag teb, tiam sis tseem tsis txaus rau koj, koj tseem yuav los ua phem rau neeg ntiaj teb yam ceeb thiab. Ces zaum no kuv mam li xa koj mus ua tus neeg txim nyob rau sab ntuj tuag teb tshooj cuaj, txhiab niaj pua xyoo haus kua tooj kua hlau, txhiab niaj pua xyoo tsis tau rov los thawj thiab thawj twg ntag. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj ya ntxiag tod nrov vwg los mus, tiam sis tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev nws tab tom nyob ncaj kiag rau ntawm nws tus qws uas tuaj pom rhib ntawd, ces nws tib tsuj rau tus ko ua rau tus qws ya ntxiag nws txais nkaus tau. Thaum Maum Nyaj Lwj ya ntxiag tod los mus, nws thiaj li nres zog, tiam sis mas nws nres tsis yeej tag nrho, nws los ze zog ntawd. Tus dab Ntxwg Nyoog muab nws rab qws ntawd tib qws tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj ib sab plhu los mus rau ntawm nws xwb qwb, ua rau nws ces nrov poog rau hauv av, av zawj qees, nws daim tis kuam av los mus, txawm lug liab ploog av ces txawm lug nto plaws tej niag nta ntoo xwb, ua rau Maum Nyaj Lwj ces sab ntsuav ob nriag ob nriag sawv tsis tau. Tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev ces maj mam los ze zuj zus ze zuj zus rau ntawm Maum Nyaj Lwj. Nws khoov ntshis los ntsiab ntho rau Maum Nyaj Lwj caj pas. Thaum no nws txawm muab Maum Nyaj Lwj nqa hlo, Maum Nyaj Lwj tes taw ces daus lawv, nws ob daim tis los daus lawv lawm xwb thiab. Thaum nws lub zog qaug zus ces ob daim tis los qaug zus thiab. Nws txawm tib zawm ua nws Maum Nyaj Lwj caj pas ua rau Maum Nyaj Lwj tua tua tes tua tua taw, nws cev kiag nws ob txhais tes los mus dawj kiag rau tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev txhais caj npab. Tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev mas loj dua Maum Nyaj Lwj ob npaug. Txawm twb yog nyob rau sab ntsuj plig no lawm xwb los Maum Nyaj Lwj yeej tseem me dua nws. Thaum no nyob rau sab yam ceeb ntiaj teb tib neeg, lawv nce tsis tau tawm hauv lub qhov tsua hauv los mus lawm lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwj cov peeb zeej peeb muam, nws tej moj zeej twb tuaj mus thim tau cov dab ntawd tawm hauv cov neeg no los mus tag lawm. Cov neeg yeej tuag coob kawg nkaus, tiam sis mas cov dim yog cov coob lawm. Txiv huab tais Vaj Xeeb paub hais tias lawv yuav nce los mus tsis nto lawm lauj. Txiv huab tais Vaj Xeeb nws thiaj li nkag kiag rau puag tom lub qhov tsua dub nciab, nws los mus khawb av nrov kij kauj kij kauj kij kauj. Nws khawb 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 los mus txog tej lub niag pob zeb loj li loj, ces nws khawb tsis tau lauj. Nws khawb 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 tau ib lub qhov deb nkaus li ob lub qua tsev, mus tshwm plaws rau puag tom ib lub tw roob lauj. Thaum no txiv huab tais Vaj Xeeb nws khawb mus tshwm plaws rau tod, nws thiaj li nyooj laws rau cov pej xeem uas nyob rau lub qhov tsua no kom sawv daws cia li nkag lub qhov tsua dub ntawd los mus tawm rau sab tom no. Ua ntej thaum lub qab tsuas lub qhov tsua no yuav nphau los mus kom tag. Ces thaum no lauj, cov pej xeem sawv daws thiaj li tawm zom zaws los mus. Ua ciav txiv huab tais Vaj Xeeb nyob sab nraum ncauj qho no ntsia rau hauv, cov pej xeem tab tom tawm zom zaws los mus dub vog, tseem tshuav coob kawg nkaus li lauj. Muaj txog peb plaub puas leej nkaus uas yuav tawm sab hauv los mus. Ua ciav sab nraum no nws tsis yog hais tias cia li ua ib lub tw roob es tus yees xwb, tiam sis nws ua pob zeb pob tsuas sib dhos dwb daws rau puag saum ub lawm. Thaum no ces cov pob zeb loj loj tag zog luaj nkaus tsev ntawd ntshe muaj txog kaum tawm lub uas ntxeev saud los sib tum sib tum. Ces txiv huab tais Vaj Xeeb nws khawb tau ib lub qhov los tshwm rau ntawd xwb, Nws mam saib zoo zoo na ntuj, lub pob zeb uas loj dua ntais vau los mus txheem rau tim ib sab pob zeb xwb thiab. Ces daim niag nplais zeb ntawd twb yuav plam yuav plam tiag tiag li lawm. Yog plam kiag ces cov pob zeb no poob los mus txhawm tag nrho rau lub qhov no lawm thiab. Lub qhov no yog tib lub qhov uas lawv yuav tawm tau los mus xwb. Thaum no cov pob zeb no sib txheem muaj ntshe 10 tawm lub ntawd rau puag saum hauv roob lawm. Cov pob zeb no nyuam qhuav vau dov puag saum roob los mus sib txheem rau ntawd xwb thiab. Ces txiv huab tais Vaj Xeeb nws saib kiag rau tsis tau lauj, nws thiaj li nthe nqho hais tias kom sawv daws kav tsij tawm los kom tag, sai sai tam sim no lub pob zeb yuav vau lawm. Yog lub pob zeb ntawd vau los mus txhub lub qhov tsua no, ces cov pob zeb uas nyob rau saum toj saud yuav dov los mus txhub ntxiv thiab. Yog cov nyob sab saud dov los mus txhub mas ntshe dav thaj tsam li ob lub peb lub quav tsev, ces ntshe lub qhov tsua no yuav tho tsis tau ntxiv zoo li no lawm. Ces thaum no txiv huab tais Vaj Xeeb nws txawm mus khawm kiag rau tus ncej zeb ntawd kom txheem twj ywm txhob npleem rau ib sab es lub pob zeb ntawd thiaj li tsis vau zoo yam li ntxiab los mus tais rau lub qhov tsua ntawd. Nws siv tag nrho nws lub zog los mus khawm los mus ntiab rau tus ncej zeb ntawd kom txhob npleem los mus lauj. Mas tus ncej zeb uas txiv huab tais Vaj Xeeb los mus khawm ntawd mas yog tus txheem zoo yam li tus kuav yej xwb. Ho lub pob zeb uas yuav vau saud los mus nias mas xyov nws hnyav nws pes tsawg txhiab pua meem li. Tus ncej zeb no mas thaj tsam li ntawm txiv neej yawg ib puag mas twb xyov puag puas tas thiab, tus ncej zeb no thiaj li txheem tau xwb. Tiam sis tam sim no nws ntxhab nplav tab tom yuav npleem lawm thiab, ces txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li yog tus mus txheem tus ncej zeb no ntxiv. Ces txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li mus txheem tus ncej zeb ntawd rau nws cov pej xeem tawm los mus lauj. Nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj thaum no nws raug tus dab ntxwg nyoog xeem Teev muab ntaus sab kawg nkaus. Maum Nyaj Lwj siv nws rab ntaj thiab siv nws sab tis ntawd los mus hlais mus nplawm tus dab ntxwg nyoog xeem Teev no npaum li cas los nws tej nqaij tawv mas cuag nkaus li txiav rau dej xwb, txiav dhau plaws ces rov qab nqaws nkaus mus nkaus li rho riam tsuav hauv hav dej. Vim tus dab ntxwg nyoog xeem Teev no thaum ub nws yeej yog txiv huab tais qaum ntuj ib tug zoo tub rog thiab, tiam sis nws yog cov tub rog ntxeev siab xwb, thiaj li raug xa los mus nyob rau sab ntuj dab tuag teb tshooj cuaj kawg nkaus ntawd. Ces thaum no tus dab ntxwg nyoog xeem Teev ntawd nws thiaj li muab Maum Nyaj Lwj ntaus sab kawg nkaus, ces txawm coj Maum Nyaj Lwj coj los mus dhos kiag rau lub rooj vag, mas lub rooj vag yeej muaj ib daim txiag zeb uas khoob dav fo tab tom dhos nkawd rau Maum Nyaj Lwj ob daim tis ntawd. Thaum no ces Maum Nyaj Lwj sab ntsuav nws txawm xav tawm ib lub tswv yim. Maum Nyaj Lwj paub hais tias txawm nws yuav ntaus li cas los tus dab no yeej tsis tuag, vim tus dab no tsis yog leej twg tsim los, tiam sis nws yog txiv huab tais qaum ntuj yog tus tsim. Nws ruaj khov tshaj li Maum Nyaj Lwj lawm ntau npaug. Tiam sis thaum no Maum Nyaj Lwj nws txawm xav tau nws lub tswv yim lawm lauj. Thaum tus dab no muab Maum Nyaj Lwj daim tis coj mus dhos nkaus rau tim ib daim txiag zeb, ces lub rooj ntug ntawm dab thiab neeg txawm qhib kiag. Thaum nws qhib kiag, Maum Nyaj Lwj saib kiag puag hauv dab tuag teb cov ntsuj plig dab txawm qw ib tsaug ib tsaug zoo siab hlo. Thaum no lub dab ntxwg nyoog xeem Teev txawm luag luag, ces nws txawm nam ntxiag los ze zog rau ntawm Maum Nyaj Lwj uas npuab rawv rau ntawm daim txiag zeb. Nws txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Maum Nyaj Lwj, zaum no nej neeg ntiaj teb swb peb lawm. Zaum no koj tos saib, kuv yuav tso thiab yuav coj kuv cov tub rog los mus kav tswj nej lub ntiaj teb ntawm no. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tsis muaj hnub, tsis muaj txoj hau kev uas kuv yuav tso rau koj ua tau li ntawd ib zaug li. Tus dab ntxwg nyoog xeem Teev thiaj li hais tias, Koj yuav ua tau li cas? Qhov koj ua tau tam sim no tsuas yog ntsia kuv tab tom yuav tso kuv cov tub rog dim los mus xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li tib ntiag nws plam plhuav ntawm daim txiag zeb. Maum Nyaj Lwj los mus khawm nkaus rau tus dab ntxwg nyoog xeem Teev, nws tib ntiag nws tej ntxuav uas nws nqa kiag tus dab ntxwg nyoog xeem Teev, nkawd ob leeg ya ntsaub lias rau puag hauv lauj. Maum Nyaj Lwj txawm coj kiag tus dab ntxwg nyoog xeem Teev ntawd ya ntsaub lias los mus rau puag hauv dab tuag teb tshooj cuaj. Tiam sis thaum Maum Nyaj Lwj nws plam plhuav ntawm daim txiag zeb uas yuav qhib lub rooj ntug no lawm, ces lub rooj ntug no txawm rov qab maj mam nqaws zus nqaws zus los mus lauj. Thaum no tus dab ntxwg nyoog xeem Teev nws txawm quaj qw ncav kiag tuaj mus rau lub rooj ntug, vim nws tsis muaj daim tis uas yuav ya tuaj mus, yuav tsum yog maj mam nce ib qho ib phab tsag zuj zus tuaj mus xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo. Maum Nyaj Lwj paub hais tias tus dab ntxwg nyoog no txawm yuav muab txiav caj dab tu kiag los yeej rov qab nqaws nkaus li qub xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li tuav nkaus rau nws lub taub hau, ces nws kiv pes lees nws daim tis los mus tib hlais ua nws caj dab tu nrho. Maum Nyaj Lwm txawm muab kiag lub taub hau ntawd tib cuam ua ntej los mus rau puag hauv sab dab tuag teb tom kub hnyiab dawm kub hnyoo puag hauv lauj. Ces thaum no tus dab Ntxwg Nyoog ntawd tshuav nws lub cev vuag ub vuag no lawm xwb, Maum Nyaj Lwm thiaj li tib tuam teg ntiab ua nws Maum Nyaj Lwm ntab plaws. Nws txawm ya plaws tiam sis tus dab Ntxwg Nyoog twb tuav kiag tau Maum Nyaj Lwm daim tis lub ntsis ntawd. Maum Nyaj Lwm rov qab ntsaub lias teg tuam nws ib lwm ntxiv, thiab tib txiav ua nws txhais tes tu nrho, nws txhais tes thiaj li plam plhuav. Txhais tes txawm ya rau ib qho, lub cev txawm ya rau ib qho, ho lub taub hau los nws txawm ya rau nws ib qho. Thaum no Maum Nyaj Lwm tig hlo rov qab los saib rau puag saum lub ncauj qho tab tom yuav nqaws lawm lauj. Maum Nyaj Lwm txawm ntxuaj nws ob daim tis ceev ceev tam sim, ya nrov vij voog hauv los mus. Thaum no lub rooj ntug nqaws zuj zus nqaws zuj zus, tsis haum rau Maum Nyaj Lwm ob daim tis los mus lawm lauj. Maum Nyaj Lwm thiaj li siv tag nrho nws lub zog ntxuaj kiag ib teg uas yog teg zaum kawg. Ces nws txawm muab nws ob daim tis ntawd nqawm kiag los mus qhwv kiag rau nws lub cev. Thaum lub qhov tsua lub rooj ntug no nqawm kiag, ces tawg nrov poog tam sim, av thiab pob zeb pob av ces txawm lug. Maum Nyaj Lwm ntab plaws, nws rov qab nthuav kiag nws ob sab tis ya yuj dag lag, lub qhov tsua nqawm nkaus rau lawm lauj. Thaum no tus dab Ntxwg Nyoog xeem teev rov qab rog xa mus nyob rau puag hauv dab tuag teb tshooj 9. Nyob rau puag hauv no mas yog cov neeg uas ua txhaum loj kawg nkaus thiaj li rog xa los mus nyob rau hauv no, thiab yog leej twg rog xa los mus nyob rau hauv no lawm, ces tus ntsuj duab ntsuj plig yuav raug txim mus tag ib sim neej tsis tau rov qab los mus thawj thiab. Tsis muaj ib qho kev ncaj ncees nyob rau hauv dab tuag teb tshooj 9 no li. Tsuas yog muaj suab quaj suab nyiav, kev sib ntaus sib tua, kev txim txom kub ntaiv xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm tus ntsuj duab ntsuj plig ya ntab plaws los rau puag saum yaj ceeb no, nws thiaj li tig kiag mus pom nws txiv lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm txiv tab tom siv tag nrho nws lub zog los mus txheem rau tus ncej zeb kom cov pob zeb txhob nphau los mus. Cov pej xeem los tseem coob tag npaum thiab lauj. Maum Nyaj Lwm xav zog nws tus ntsuj duab ntsuj plig yuav los mus pab tsis tau, vim nws txiv nyob rau sab yaj ceeb ntiaj teb tib neeg lawm, nws nyob rau sab ntsuj plig xwb. Nws thiaj li ya yuj lias rov qab los mus npuab nkaus rau nws lub cev lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm ua neeb nws nqis plhuav neeb tam sim, nws twb tsis tau xa xov los rau saum yaj ceeb no li. Maum Nyaj Lwm ua neeb tag nrho, nws muab kiag ob lub tswb neeb tso kiag nrov nrawb rau pem thaj, ob lub tswb neeb nrov ziag tam sim. Maum Nyaj Lwm yaws plhuav nws daim ntaub thi hauv phuam ntawd, mas thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwm ua neeb ntawd lawm, tej qhov rooj qhov rai ces nrov nkij nkha nkij nkha cuag nkaus yuav qhib tsis qhib npaum nkaus li cua ntsawj los yog muaj neeg diaj sab nraud tuaj mus. Tiam sis tsuas yog muaj kiag tib daim ntawv nyiaj ntawd tuav rau ntawm qhov uas yuav rua lub qhov rooj los mus xwb, thiaj li tuav tau lub qhov rooj kom txhob qhib xwb. Daim ntawv nyiaj ntawd txawm me me aiv thiab nyias nyias xwb los thaum thaiv rau sab ntsuj duab dab lawm, mas nws yog ib co ntsia liaj tooj ntsia liaj hlau uas khov kawg nkaus. Maum Nyaj Lwm nws nqis plhuav neeb los Ntxhee Yees thiaj li hais tias Maum Nyaj Lwm zoo li cas xwb. Maum Nyaj Lwm tsis hais lo lus li, nws tso plhuav tseg nws tawm plaws los rau sab nraum zoov no. Thaum no Maum Nyaj Lwm khiav tso sa ntws tuaj mus lauj, nws tuaj ntawm lub nroog Tiaj Txiv Duaj no khiav tuaj mus rau puag nraum lub qhov tsua uas yog lub tsua twm tswb ntawd. Thaum no mas nws txhawj xeeb txog nws txiv kawg nkaus, vim thaum nws pom nws txiv ntawd mas nws txiv zog twb yuav tag tiag tiag li lawm, thiab tsis muaj leej twg uas yuav khiav dim ntawm cov pob zeb nphau ntawd los mus yog hais tias thaum tso plhuav tus ncej zeb ntawd plam plhuav lawm, zoo yam li rooj ntxiab uas plam plhuav los mus tais nas xwb. Thaum no cov pej xeem los txog ntawd lawv txawm ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwm txiv uas yog txiv huab tais Vaj Xeeb, tib tug tsov dawb paug nyooj lawv xwb. Cov uas paub hais tias tus ntawd yog txiv huab tais Vaj Xeeb, lawv mas quaj kawg nkaus, vim paub hais tias tam sim no txiv huab tais Vaj Xeeb nws tab tom txheem cov pob zeb ntawd kom txhob nphau los mus rau lawv lub qhov tsua es lawv thiaj li tawm tau los mus xwb. Tiam sis tsis muaj leej twg yuav pab tau kom txiv huab tais Vaj Xeeb dim ntawm qhov rooj ntxiab ntawd los mus li. Nws lub zog yuav tas tiag tiag, tiam sis tshuav nws cov pej xeem thaj tsam li ntawm xya yim caum leej ntawd diam. Thaum no Maum Nyaj Lwm txawm nws tsis txawj txia ua tsov los nws khiav ceev npaum nkaus li tus tsov lawm xwb. Thaum uas nws chim siab thiab npau taws no, mas nws yawg cov khawv koob tsov ntawd ntxiv rau nws lub dag lub zog puv npog tuaj mus xwb. Vim Maum Nyaj Lwm nws tshuav nws yawg cov khawv koob tsov ntawd nyob rau hauv nws nrog cev, txawm nws yuav tsis txawj siv txoj khawv koob ntawd kom txia tau ua tsov los nws lub dag lub zog yeej nyob loj mus nkaus li tus tsov thiab ntag. Tiam sis tsuas yog muaj qee lub sij hawm thaum uas nws chim siab thiab thaum lub sij hawm uas tim tes tim taw xwb mas Maum Nyaj Lwj cov khawv koob tsov ntawd thiaj li tshwm sim zoo li no. Maum Nyaj Lwj khiav tso sa ntws tuaj mus nws ib plhaw, nws dhia ib ruam mas deb nkaus peb dag xwb lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws txawm yuav khiav ceev npaum li cas cuag nkaus li noog luv ya yuj xwb los nws hnov tau hais tias ib ruam mas ntev nkaus li ib xyoos, yeej hla tsis txawj dhau li. Thaum cov pej xeem tawm yuav los tas mus, tus tsov ces tshee hnyo lawm xwb. Cov pej xeem tawm los mus nyob deb deb ntsia tuaj mus rau tus tsov lauj, tsis muaj leej twg uas yuav muaj lub dag lub zog los mus txheem tau tus ncej zeb ntawd li tus tsov. Maum Nyaj Lwj dhia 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 los txog ntua rau puag saum hauv roob no, nws hnov cov suab ntawm cov tib neeg quaj qw thiab cov suab ntawm cov roob zeb roob tsua nphau los mus, nws twb tsis pom nws txiv lawm. Maum Nyaj Lwj txiv txheem tus ncej zeb ntawd rau cov pej xeem hla los mus, txog ntua lub sij hawm nws lub zog tag nrho, es tus ncej zeb ntawd plam plhuav nplees plaws, npaum nkaus li tus kuam yej ntawm rooj ntxiab uas plam plhuav, es cov pob zeb ntawd nphau los mus tais. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj txawm quaj nrov nrov puag saum dawm roob no. Nws tso sa ntws pem no tuaj mus dawj cov pob zeb. Maum Nyaj Lwj thaum no mas nws muaj zog kawg nkaus. Tej lub pob zeb luaj nkaus li tsum hmab, tej lub niag pob zeb luaj nkaus li tej niag tog, tej lub rooj rau mov, los Maum Nyaj Lwj dawj hlo ntxeev nrov tib toog los mus xwb. Nws muaj zog npaum nkaus li thaum ntawd nws yawg Lwm Xeeb uas dawj cov txiag zeb puag saum hauv tsua twm tswb los mus npog lub qhov tsua. Tiam sis cov pob zeb uas los mus txhub rau nws txiv ntawd yog cov pob zeb kheej thiab luaj nkaus tej lub niag tsev xwb. Maum Nyaj Lwj dawj tsis tau kom nws mus pom tau nws txiv ib muag li lauj. Thaum no nws quaj nrov nrov tag zog hu nws txiv lub npe, ces cov pej xeem uas lawv yeej tsis paub hais tias tej teeb meem no xyov yog los mus li cas li. Thaum lawv hnov los ces av doog diaj, qhov tsua tsaus nti xwb, ntuj los nag, xob laim pes txias, ces twb ua ntxhov quav niab vij voog no lawm xwb. Tiam sis tus tsov los sis yog tus txiv huab tais Vaj Xeeb ntawd thiaj yog tib tug uas coj lawv ncauj ke tawm los mus. Txhob yog li ntawd mas lub qhov tsua no nphau los mus lawv yeej tuag tas li lawm. Thaum no lub nag tu nrho, cov huab dub huab doog tshem zog, ces txawm khoob kiag ib lub qhov koob nchuv rau tus duab tshav ntuj ntsa tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj tib leeg xwb. Lawv sawv daws txawm saib kiag rau tus duab tshav ntuj uas ntsa puag saum ib lub qhov huab dub nciab los mus rau Maum Nyaj Lwj. Thaum no Maum Nyaj Lwj quaj quaj tshee hnyo, ces thaum tus duab tshav ntuj ntawd ntsa kiag tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj, cas txawm muaj ib co noog luv dawb dawb tag zog. Cov noog luv no txawv txawv tag zog, nws tsis dub li tus noog luv tiam sis nws dawb paug, cov tis tw xiav xiav zoo zoo nkauj tag zog, ya hauv cov kis zeb kis tsua tsaus tsaus hauv los mus. Lwm ncig kiag rau Maum Nyaj Lwj peb lwm, Maum Nyaj Lwj txawm tig xam pes lees sawv tsees saib kiag rau cov noog ntawd nws so zog kua muag. Ces cov noog ntawd txawm ya ncig kiag rau Maum Nyaj Lwj peb lwm tag nrho xwb, ces txawm ya yuj lias rau puag saum lub qhov huab uas khoob kiag ib lub qhov es ntsa tus duab ntsa ntawd tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj. Ces cov noog luv dawb dawb no txawm ya kiag mus rau puag saud lawm lauj, mus ploj ntais rau puag saud. Cov pej xeem sawv daws pom li no ces lawv txhos caug kiag, tag nrho cov pej xeem pe hawm rau cov noog luv ntawd los ntawm lawv txoj kev ntseeg hais tias tej zaum cov noog ntawd yuav tsum yog tus tsov dawb uas pab lawv dim los mus lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj ces quaj tu siab nrho xwb, nws ua tsis tau txoj twg. Tiam sis qhov tseem ceeb yog nws xa tau tus dab Ntxwg Nyoog xeem Teev rov qab mus kaw rau puag hauv dab tuag teb tshooj 9, tob kawg nkaus puag hauv qab nriaj teb lawm. Tom qab lub sij hawm uas Vwj Xeeb Pov nws tau coj 20,000 leej tub rog tuaj mus pab tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag los ntawm Paj Vwm Tsab cov tub rog 40,000 leej. Nyob rau npluav rog zaum no yog ib npluav rog uas Hmoob rov qab sib tua Hmoob, ua rau cov tub rog tuag nyob rau lub zawg rog coob kawg nkaus. Tsam Txuj cov tub rog tuag muaj 10,000 leej, Vwj Xeeb Pov cov tuag muaj 5,000 leej, tiam sis Paj Vwm Tsab cov tseem yog cov tuag coob dua thiab. Paj Vwm Tsab thiaj li ua ib siab thim rog rov qab lawm. Ces tom qab uas Vwj Xeeb Pov tuaj pab tau Tsav Txuj, Vwj Xeeb Pov nws tau muab Tsav Txuj teeb tsa ua tus txiv huab tais. Ces tom qab Vwj Xeeb Pov muab Tsav Txuj teeb tsa ua tus txiv huab tais tag lawm, Tsav Txuj nws lub siab tsis kaj li, vim ib txwm nws tsuas yog ib tug neeg ncig ntuj, thiab nws tsuas yog nyob ib leeg. ua dab tsi los tsis tau muaj kev nyuaj siab txhawj xeeb txog hais tias yuav tsum tau tham tsob dab tsi ntau li. Tiam sis thaum no tag nrho lub nroog Tiaj Xyoob Dag, Tsav Txuj yuav tsum tau tham tsob. Tsav Txuj thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, tij laug hlob, kuv tsis paub hais tias kuv yuav kav tswj thiab pov hwm lub nroog ntawm no tau li cas. Kuv xav mas ntshe kuv txiav txim siab yuam kev lawm qhov uas kuv los ua tus txiv huab tais, qhov uas kuv lees, vim kuv saib kuv lub tswv yim thiab kuv tus kheej lawm, ntshe kuv yuav tsis tuaj yeem ua tau tus txiv huab tais li. Vwj Xeeb Pov thiaj li nug rau Tsav Txuj hais tias yog vim li cas koj thiaj li xav li ko. Tsav Txuj thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, tij laug hlob, thaum xub kuv yeej ntseeg kuv tus kheej thiab, tiam sis thaum kuv hnov tej pej xeem, tej tswv zos thiab tej toj xeem uas lawv tuaj koom rooj mov zaum no, kuv yeej hnov lawv hais, yeej tsis muaj leej twg ntseeg kuv li, hais tias kuv yuav kav tswj tau lub nroog ntawm no. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li tuav kiag rau Tsav Txuj xub pwg thiab hais rau Tsav Txuj hais tias, kwv ob, koj mloog kuv hais, qhov cov neeg zej zog thiab cov toj xeem lawv hais li ntawd los vim yog lawv tsis tau pom dua koj tej txawj teg hais tias koj muaj tsab peev xwm npaum li cas, lawv tsis tau pom dua koj lub tswv yim xwb. Yog li cia kuv qhia ib zaj uas yog qhov tseeb rau koj. Koj saib tus mus ntawd seb, mus yog ib hom tsiaj uas nws muaj lub cev loj thiab rog dua. Yog muab piv rau nws ob daim tis, ob daim tis yuav me heev thiab yuav mos muag heev. Yog yuav muab hais raws qhov tseeb lawm, mus ob daim tis yuav ntxuaj tsis tau kom tus mus ntawd ya, vim ob daim tis ntawd yuav tsis khov rau tus mus. Tiam sis mus nws tsis ntseeg li ntawd, nws ntseeg hais tias nws tuaj yeem ya tau los ntawm nws ob daim tis me me ntawd. Txawm leej twg yuav hais tias nws daim tis me dhau lawm yuav ya tsis tau, tiam sis nws yeej tsis kheev yuav tig los quav ntsej lawv tej lus ntawd li. Nws tsuas yog ua raws li nws txoj kev ntseeg xwb. Yog li koj yuav tsum ntseeg, ntseeg hais tias koj tuaj yeem coj tau lub teb chaws, coj tau lub nroog ntawm no mus rau txoj kev vam meej, thiab tshem txhua txhua txoj kev ntseeg uas ua rau koj qaug zog ntawd tawm mus. Kuv txiv Vaj Xeeb tau qhia rau kuv hais tias, koj txoj kev ntseeg yuav coj koj mus txog koj txoj kev npau suav thiab yam uas koj ntshaw. Tsis tas quav ntsej hais tias koj yuav ua li cas thiab mus li cas, koj tsuas yog rau siab ntso ua koj lub luag hauj lwm xwb thiab ntseeg twj ywm cia hais tias koj yuav tsum mus txog. Lub ntuj yuav tsim kho txhua tsav txhua yam txoj ncauj ke kom haum raws li koj txoj kev ntseeg. Yog li ntawd tsis txhob xav dab tsi ntau, cia li ntseeg. Yog thaum koj ntseeg lawm, rau siab ntso ua koj lub luag hauj lwm mus ntxiv xwb. Ces thaum no Tsav Txuj nws thiaj li mam rov qab ntseeg nws tus kheej, nws thiaj li mam muaj lub ntsej muag luag tau. Ces Vwj Xeeb Pov nws thiaj li muab tag nrho cov tub rog uas seem ntawd rau Tsav Txuj. Thaum no Tsav Txuj thiaj li muaj tub rog tag nrho yog 25000 leej. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li rov qab los rau lub nroog Laj Tsawb lawm. Tam sim no Vwj Xeeb Pov nws tshuav tub rog tag nrho yog 30000 leej, ho Paj Vwm Tsab los tib yam nkaus, nws tshuav tub rog tag nrho yog 30000 leej lawm xwb thiab. Ces twb tau ob hlis dhau mus, thaum no tus txiv huab tais Lis Tooj Pov uas nyob rau yav qaum teb ntawm lub nroog Xab Maum, nyob puab kiag rau Paj Vwm Tsab lub nroog thiab. Tiam sis tsuas yog hais tias muaj ib tug niam dej kem xwb, thiab kev ua toj roob zeb pob tsuas, ces txiv huab tais Lis Tooj Pov los yeej ntshai txiv huab tais Paj Vwm Tsab thiab, vim yog nws muaj tub rog tsawg dua. Tiam sis tam sim no Vwj Xeeb Pov ho los nyob rau lub nroog Laj Tsawb, ces txiv huab tais Lis Tooj Pov lub nroog thiaj li nyob puab rau Vwj Xeeb Pov lub thiab. Thaum no ces txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li xav hais tias, yog yuav kom nws lub nroog tsis txhob ntsib kev phom sij thiab kom nyob thaj yeeb dua qhov no mas nws yuav tsum tau cog kev phooj ywg nrog rau lwm tus huab tais. Ces tam sim no Vwj Xeeb Pov thiaj li yog tus txiv huab tais uas zoo cog phooj ywg tshaj plaws, vim yog Vwj Xeeb Pov lub neej tab tom poob rau qhov qis. Tiam sis Vwj Xeeb Pov ho yog ib tug txiv huab tais uas ntse thiab muaj tsab peev xwm heev. Yog li no yog hais tias tau ua phooj ywg nrog rau Vwj Xeeb Pov, tej zaum kuj yuav pab tau txiv huab tais Lis Tooj Pov thiab. Ces txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li sau ib tsab ntawv tuaj caw txiv huab tais Vwj Xeeb Pov, hais tias kom txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tuaj mus nrog nws noj ib pluag mov, coj kev phooj ywg. Mas tsab ntawv thov kom lwm tus txiv huab tais tuaj nrog koj noj ib pluag mov coj kev phooj ywg, mas yog ib tsab ntawv uas sau cov ntsiab lus ntev loo thiab zoo nkauj, nyeem tau sib dhos dwb daws ua paj huam zoo mloog. Tiam sis nws yog ib tsab ntawv txiav txim. Qhov hais tias yog ib tsab ntawv txiav txim, mas yog hais tias koj tus uas raug caw koj tsis mus koom raws li tsab ntawv caw, ces xam hais tias koj txiav tu nrho txoj kev phooj kev ywg kev kwv kev tij lawm, vim nws yog xa tuaj ntawm txiv huab tais thiab txiv huab tais ib yam nkaus. Yog koj tsis mus raws tsab ntawv caw, xam hais tias koj saib tsis taus nws. Tiam sis yog koj mus, txhais tau hais tias yog nws lub nroog ntsib kev nyuaj siab, koj yuav tsum tau pab. Ho yog koj lub nroog ntsib kev nyuaj siab los nws yuav tsum tau pab thiab. Ces tsawg tsawg zaus lawv thiaj li sau tsab ntawv no, thiab tsawg zaus kawg nkaus uas tus raug caw thiaj li tsis mus raws li tsab ntawv caw xwb. Thaum no Lis Pov thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Tij laug hlob, kuv xav mas yuav tsum yog txiv huab tais Lis Tooj Pov nws lub nroog tab tom yuav ntsib kev phom sij, vim nws rhiab ntshai txiv huab tais Paj Vwm Tsab, nws thiaj li sau tsab ntawv no tuaj caw txog koj xwb. Ho yog txhob yog li ntawd ntshe nws twb xam tsis pom koj ua txiv huab tais li thiab. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li koj hais lawm, tiam sis lub sij hawm tam sim no yuav tsum tau nrhiav phooj ywg ua ntej, cog kev phooj ywg nrog txiv huab tais Lis Tooj Pov los yeej yog ib qho zoo kawg thiab. Ces Nplooj thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Tiam sis txiv huab tais, tam sim no txiv huab tais Lis Tooj Pov nws poob rau qhov chaw phom sij, nws thiaj li tsuas lam xav qiv koj txhais tes mus pab ces tes mus pab nws xwb. Yog ib hnub twg nws sawv cia ua tus loj, kuv xav hais tias koj los ntshe nws yeej yuav tsis zam li thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tej ko kuv yeej paub zoo, tiam sis qhov tseeb yeej yog li ko lawm tiag. Txawm hais tias sai sai tom ntej no Paj Vwm Tsab yuav tuaj ua tsov rog nrog txiv huab tais Lis Tooj Pov los kuv yeej txaus siab pab, vim kev yuav ua kom lwm tus ntseeg siab ces yog lub sij hawm uas nws tab tom poob rau txoj kev tsaus ntuj zoo li no xwb ntag. Nplooj thiaj li hais tias, Tiam sis txiv huab tais, yog tus txawj xav ces lawv kuj xav hais tias koj siab zoo, tiam sis yog cov tsis txawj xav lawv haj tseem tig saib tsis taus yus quj qees, xav hais tias yus ruam. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog nws txawj xav, nws xav hais tias yus siab zoo, ces nws kuj cog phooj ywg nrog yus, xav hais tias yus tau ib tug phooj ywg txawj xav. Tiam sis yog nws tsis txawj xav, nws xav hais tias yus yog tus neeg ruam nqis tes pab yam uas yus tsis tau txiaj ntsig dab tsi, es nws ho tig ntxeev siab rau yus lawm los xav hais tias yus thiaj li tsis tau ib tug phooj ywg uas tsis txawj xav zoo li ntawd xwb. Yog li Nplooj, koj cia li npaj, peb hnub tom ntej no koj nrog kuv sawv kev mus. Thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov thiab Nplooj nrog rau ob peb tug tub rog thiab Vwj Xeeb Pov tus tub tuav ntaub ntawv hu ua Tuam Looj no, lawv thiaj li sawv kev nce tuaj mus rau yav qaum teb sab hnub tuaj ntawd, tuaj mus rau hauv txiv huab tais Lis Tooj Pov lub nroog. Ces thaum hnov xov hais tias Vwj Xeeb Pov tuaj lawm, txiv huab tais Lis Tooj Pov nws tus kheej thiaj li tawm tuaj txais tos txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yam zoo kawg nkaus. Thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab Lis Tooj Pov nkawd thiaj li tau sib tham txog kev noj qab nyob zoo, sib tham txog ntau tsav ntau yam ntawm nkawd ob lub teb chaws hais tias zoo sib thooj thiab sib txawv li cas. Ces thaum no txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov, qhov kuv hu koj tuaj zaum no mas kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tiam sis twb yog kuv hnov hais tias tom qab qhov xwm txheej hauv lub vaj loog lub nroog Xab Meom ntawd, koj tau rhais chaw los mus nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb, tau muaj ntau txhiab tus tub rog tau raws caum koj los mus rau lub nroog Laj Tsawb. Yog li kuv txhawj xeeb hais tias nyob tsam lub nroog Laj Tsawb nyuam qhuav tsis kho tshiab xwb, zaub mov muaj tsis txaus rau cov tub rog. Tiam sis nyob rau hauv kuv lub nroog no kuv npaj tau zaub mov ntau. Yog li kuv xav hais tias wb ob lub nroog nyob sib npuab, muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv li cas los koj tsis txhob ua siab deb, cia rau kuv pab koj thiab cia rau koj pab kuv. Yog li koj puas yuav lees txais kuv 3000 hnab txhuv thiab 1000 phawv pob kws? Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li tig hlo los thiab hais tias, Au, ua koj tsaug ntau, kuv cov tub rog tab tom xav tau zaub mov, vim cov zaub mov nyob rau hauv kuv lub nroog tam sim no tseem muaj tsis tau txaus rau kuv cov tub rog thiab. Yog hais tias koj muaj dej siab pab los kuv thov nqa tes ua tsaug xwb. Tiam sis Vwj Xeeb Pov paub hais tias kev pab zaum no nws yeej yuav tsum tshuav nuj tshuav nqi xwb, tab sis ho tom thawj Vwj Xeeb Pov lub nroog zaub mov muaj tsis txaus rau nws cov tub rog tom thawj thiab. Ces thaum no nyob rau hauv txiv huab tais Lis Tooj Pob lub nroog no, nws ciam liaj ciam av yog lub nroog uas muaj tsiaj loj, muaj nyuj qus, muaj ntxhw. Ces txiv huab tais Lis Tooj Pob twb tau txhib nws cov tub rog mus caum tua kom tau ib tug ntxhw. Ces lawv mus caum tau peb hnub, lawv thiaj li tuav tau ib tug ntxhw. Txiv huab tais Lis Tooj Pob thiaj li muab tus ntxhw ntawd coj los ua noj ua kev zoo siab uas zaum no nws caw Vwm Xeeb Pov tuaj txog. Tom qab noj pluaj mov tas, thaum no Vwm Xeeb Pov thiab txiv huab tais Lis Tooj Pov nkawd txawm sib tham sib tham, ces Vwm Xeeb Pov txawm hais rau txiv huab tais Lis Tooj Pov hais tias, Txiv huab tais Lis Tooj Pov, koj nyuam qhuav txib kom koj cov tub rog mus caum ntxhw tau peb hnub no xwb lawv twb tua tau ib tug ntxhw loj mus no, ntshe koj lub nroog no yuav muaj ntxhw coob heev. Lis Tooj Pov thiaj li hais tias, Au yog, kuv lub nroog no mas muaj ntxhw coob heev. Hmoob tej liaj tej teb tej qoob loo, muaj qee lub xyoo raug ntxhw los muab tsoos ntsoog tas. Tim tej luag liaj luag teb nyob tuaj ntug zos xwb, mas kab ntxhw yeej qawj qees, hawv ntxhw ces yeej tej lub niag pas hawv loj li loj. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias tej zaum ntshe yuav yog ib qho nyuaj kawg rau cov pej xeem txoj kev ua qoob ua loo. Txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li hais tias, tseem tshuav qee yam uas nyuaj thiab txaus ntshai tshaj li cov ntxhw no lawm thiab. Thaum no Vwm Xeeb Pov nws txawm xav zoj hais tias yog dab tsi tseem txaus ntshai tshaj cov ntxhw no thiab. Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li xav zoj hais tias tseem tshuav dab tsi uas tseem yuav tsim kev kub ntxhov rau cov pej xeem tej qoob loo tau heev tshaj li cov ntxhw no lawm thiab. Ua ciav tam sim ntawd xwb txawm muaj ib tug tub rog tso sam ntws los txhos caug ntua ntawm txiv huab tais Lis Tooj Pov hauv ntej. Ces nws txawm hais rau txiv huab tais Lis Tooj Pov hais tias, Txiv huab tais, tus phawj twm dawb ntawd rov qab tawm los tsim kev kub ntxhov rau cov niam txiv laj mej pej xeem dua lawm thiab. Peb cov tub rog 30 tawm leej mus puav ntes, tiam sis sawv daws puav leej raug mob tag nrho li lawm. Thaum no txiv huab tais nws thiaj li nqus kiag ib pas hlob hlob thiab xyu kiag ib suab. Ces txiv huab tais txawm hais rau tus tub qhe tus tub rog ntawd hais tias, Koj tsib cov tub rog mus raws ntes kom tau. Tam sim no kuv tseem muaj qhua tseem ceeb koj tsis pom los? Koj tsij mus raws ntes kom tau tus pawj twm ntawd. Ib tug nyuag twm xwb cas nej yuav ntes cuaj laj kaum lwm los ntes tsis tau li. Ces thaum tus tub rog ntawd twb rov qab lawm, Vwm Xeeb Pov thiaj li nug rau txiv huab tais Lis Tooj Pov hais tias, Txiv huab tais, nws yog teeb meem dab tsi? Txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, Tsis paub li thiab, tiam sis xyov yog nyob nyob ua ciav cia li tshwm ib tug txiv phaw twm dawb, tib tug txiv phaw twm nyob twm zeeg, nws cia li tawm los muab Hmoob tej twm nrau los tsoo pej xeem tej laj kab liaj laj kab teb, los noj pej xeem tej qoob loo. Yog nws tshwm los thaum twg, ces nws yuav tsum tsim kev kub ntxhov uas muaj kev puas tsuaj rau hauv lub zej zog xwb. Tus phaw twm no kuv twb tau tso tub rog mus ntes yim zaus rau zaus no lawm, tiam sis yeej ntes tsis tau li. Tua hneev rau los hneev yeej tsis chob. Cov tub rog hais tias tus phaw twm no ob rab kub mas nrawm mus nkaus li ob rab ntaj xwb. Nws lub phaj pliaj mas tseem tawv tshaj li pob zeb. Sawv daws ntseeg hais tias tus txiv phaw twm no, nws twb yeem mus tau 100 txhiab daj npab nyob rau lub sij hawm tib hnub xwb. Thaum no ua rau Vwj Xeeb Pov nws xav tsis txog rau tus phaw twm lub peev xwm. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, vim li cas tib neeg thiaj li ntseeg li ko? Ces thaum no txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, thaum uas txiv huab tais Tswb Toom tseem muaj txoj sia nyob, wb ob leeg yog phooj ywg. Thaum ntawd nyob los muaj ib zaug, hnub ntawd yog hnub xiab 14, tus phaw twm no tau tshwm sim los rau hauv kuv lub nroog no. Nws tau tawm los ua phem rau cov neeg zej zog, los nrau tib neeg tej tsiaj thiab noj tib neeg tej qoob loo nyob rau hnub xiab 14 ntawd. Tiam sis yav tsaus ntuj ces tus phaw twm cia li ploj lawm. Tom qab uas txiv huab tais Tswb Toom nws tau tuaj ntsib kuv, wb tau sib tham txog tus phaw twm. Txiv huab tais Tswb Toom thiaj li mam qhia rau kuv hais tias hnub xiab 15 twb pom tshwm nyob rau tom nws lub nroog, tawm los ua phem rau cov neeg zej zog nyob rau tod thiab, tiam sis lawv ntes tua tsis tau. Qhov no qhia tau hais tias tus phaw twm qus no twb yeej siv sij hawm mus ib hmo kaj ntug plaws tshwm kiag rau tom txiv huab tais Tswb Toom lub nroog. Mas yog yuav taug kev qhov no mus rau tom txiv huab tais Tswb Toom lub nroog, ib tug txiv neej yawg phov nees ntws peb hnub peb hmo mam li mus txog. Tus txiv phawj twm no yog txhua txhua zaus pom tshwm sim qhov twg mas yeej yog tsim kev kub ntxhov rau cov pej xeem nkaus xwb. Tsis paub seb nws ho puas mus tsim kev kub ntxhov rau lwm lub nroog, tiam sis txiv huab tais Tswb Toom thiab kuv wb yeej pom, yeej yog tib tug phawj twm no xwb ntag. Kuv xav mas yog hais tias koj muaj zoo txuj los yog muaj zoo tub rog, yog koj tuaj tua tau tus txiv phawj twm ntawd, kuv Lis Tooj Pov zoo siab muab kuv peb hub nyiaj peb hub kub rau koj kiag txiv huab tais Vwm Xeeb Pov. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais rau txiv huab tais Lis Tooj Pov hais tias, Txiv huab tais Lis Tooj Pov, koj peb hub nyiaj peb hub kub kuv tsis yuav, tiam sis yog koj tsis xav li cas no, kuv xav thov ntes thiab cab tus twm ntawd mus tu nyob rau tom kuv lub nroog no. Thaum no txiv huab tais Lis Tooj Pov nws thiaj li poob siab nthav. Nws txawm hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, Ub, txiv huab tais Vwm Xeeb Pov, tus phawj twm no tsis tas hais qhov yuav ntes, caum tua xwb twb tua tsis tau. Yog koj tseem yuav ntes thiab mas tsis muaj ib pab tub rog twg yuav cab tau tus phawj twm no li lauj. Txav ze xwb twb txav tsis tau. Tiam sis Vwm Xeeb Pov kuj hais tias, Tsis ua li cas, kuv tsuas yog lam noog xwb, yog hais tias koj kam no los cia rau kuv sim ntes seb ntes puas tau. Yog kuv ntes tau no kuv xav coj mus tu coj mus yug saib, ho yog kuv ntes tsis tau no los cia li. Ces txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li hais tias, Ub, yog li cas los koj xav ntes coj mus tu saib no ces nyob ntawm koj xwb, yog koj ntes tau mas haj yam zoo, tsuas yog koj txhob tso dim los tsim kev kub ntxhov. Kuv ntshai nyob tsam koj ho ntes tsis tau es ho muaj kev phom sij dab tsi li cas rau koj tus kheej xwb. Tus phawj twm no ces muaj qee leej los sis yog qee pab pawg, lawv muab hu hais tias yawg Ntxuav Dawb no, ho muaj qee pab lawv yeej muab tus phawj twm ntawd hu hais tias tus phawj twm dab xwb. Vim yog yeej tsis muaj leej twg paub tseeb hais tias tus phawj twm ntawd nws qhov chaw nyob yog nyob qhov twg, yeej tsis muaj leej twg keev mus yos hav zoov es yuav ntsib pom li. Yog hais tias nws xav tshwm los thaum twg ces nws cia li tawm tom tej los xwb. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li ko ces txhais tau hais tias kuv kuj tuaj zoo caij heev lawm, thiaj li tuaj ncaj lub sij hawm no. Lis Tooj Pov thiaj li hais tias, Yog xav li ko los yeej yog li koj hais thiab. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces peb yuav tau maj mus tam sim no, sim mus saib seb zoo li cas. Ces Lis Tooj Pov thiab nws ob tug tub rog nrog rau Vwm Xeeb Pov thiab Nplooj, lawv thiaj li phov nees ntws mus txog ntua rau puag nram Hmoob zos. Ua ciav thaum mus txog, Vwm Xeeb Pov saib Hmoob tej ntswg liaj, mas cov Hmoob no ua liaj qib ntais. Tej tug ntswg liaj nyob nram qab ntswg ces cov qis qis kiag twb txij nduav lawm. Liaj ces raug tus phawj twm no muab tsoo tawg tas, twm los tsuj los do ua nws liaj ces qaug pes coog rau ub rau no, nkos tag. Tus phawj twm no noj ib kaug qhov ib kaug qhov xwb, tsoo Hmoob tej laj kab tawg tas, ntswg liaj los tawg tas. Cov tub rog ces raug mob ntog pawg pes lug, nyias ntsaj nyias quj qawv. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tus phawj twm rau qhov twg lawm? Lawv thiaj li tau tau tes rau puag sab nraud lub roob sab nraud. Thaum no ces Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li ces peb mus lawm puag sab nraud. Ces Lis Tooj Pov txawm hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais Vwm Xeeb Pov, sab nraud ko yog Hmoob ib lub qub zog, tiam sis yuav caij nees mus tsis tau lawm, yog mus peb yuav tau mus ko taw lawm xwb. Ces lawv thiaj li muab lawv cov nees khi cia rau ntawd thiab lawv txawm mus rau puag sab nraud. Cov tub rog ob peb tug txawm caum Vwm Xeeb Pov lawv mus. Cov pej xeem nyob rau hauv no ces twb tsis tau luag tag nrho. Nyob rau nraum lawv lub qub zog nraud, qhov uas lawv tsiv los nyob rau ntawm no mas vim yog lawv ntshai tus phawj twm ntawd xwb. Ces thaum Vwm Xeeb Pov thiab Lis Tooj Pov lawv mus txog rau sab nraud, lawv nyob kiag rau puag pem hauv zos no saib rau puag nram plawv zos, tib tug txiv phawj twm dawb paug tsuab plig pleg, qhov muag liab ploog rau ub rau no. Hmoob tej zej zog rau tus txiv phawj twm no muab nrau ua nws tiaj tab vaj tse ncej ces dam tag, pom tej txiag ntsa vaj ntsa tsev vau dawb vog rau ub rau no xwb. Lub zos no ntxim li lawv nyuam qhuav tsiv los mus tsis tau ntev no xwb thiab ntag. Vwm Xeeb Pov saib tag nrho tib tug txiv phawj twm ntug peb taus, tib tug dawb paug ho ob rab kub ces ua thi ua theem daws xwb ntag. Nplooj thiaj li hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais, kuv xav hais tias peb yuav ntes tsis tau, cia peb cuab voj soo cuab hlua rau xwb. Vwm Xeeb Pov nws saib rau tus twm tag nrho, ces Vwm Xeeb Pov hais rau Nplooj hais tias, Cov hlua no yuav tsis nyob tus phawj twm ntawd. Nej nyob twj ywm ntawm no cia rau kuv mam li mus ntes seb ntes puas tau xwb. Vwj Xeeb Pov hais li ntawd tab sis nws kuj zuag zog txoj hlua ntawm nplooj, ces nws txawm muab txoj hlua ntawd khuam nkaus rau ntawm xwb pwg los rau ntawm qhov tso tau tib pob. Thaum no nplooj thiaj li hais tias, Txiv huab tais, kuv nrog koj mus thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li tig hlo los thiab hais rau nplooj hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm no tos. Nplooj hais tias, Txiv huab tais, li cas los cia rau kuv pab koj. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces ceev faj koj tus kheej thiab. Nkawd ob leeg thiaj li nqis kiag los txog nram lub zeeg tiaj nram hav liaj no ntag. Ces thaum tus phawj twm nyob rau tim zos ntsia kiag tuaj mus rau hauv lub zeeg tiaj hauv hav liaj no, tus phawj twm thiaj li tshuab nrov pleb thiab tso sam ntws tid tuaj mus lauj. Vwj Xeeb Pov nws nres nkaus tib pob qhov qub npaj qoos qoos tos xwb ntag, tiam sis thaum no nplooj ces tig xam pes lees rau ub rau no seb qhov twg zoo nce xwb ntag. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau nplooj hais tias, Nplooj, nyob twj ywm tsis txhob nti. Tiam sis thaum no ces nplooj twb khiav tso sam ntws mus rau tim ib lub pob zeb. Thaum tus phawj twm dhia los txog kiag ib nrab ntawd ces nws pom nplooj khiav tso sam ntws, thaum no ces tus phawj twm caum nplooj lauj. Nplooj mus nce hlo ib lub pob zeb, siab txij nkaus taub hau, yog ib lub pob zeb kheej luaj nkaus ib tug txiv ntxhw thiab ntag. Thaum no tus phawj twm tso sam ntws los mus tib lawm rau lub pob zeb ntawd, nplooj xav tsis txog hais tias tus phawj twm yuav los nrov lub pob zeb. Nrov nthooj uas nws tus phawj twm nyob zog xwb ntag, nplooj hnov lub pob zeb deeg dawm, ua rau nplooj yuav luag txheem nws tus kheej tsis nyob tag nrho. Nws ua tus qaij ua voj ua viag yuav luag poob saum lub pob zeb, nplooj mam li saib no ua ciav lub pob zeb loj npaum li ntawd, tiam sis tus phawj twm ntawd txuj kum nrau uas nws lub pob zeb ntawd tawg nrib tib kab pleb. Lub pob zeb tseem txawb khov kho li qub, tiam sis muaj ib kab nyuam pleb, yog tsis ua zoo ntsia ntshe yuav tsis pom, vim rau qhov hais tias lub pob zeb tawg kiag tiam sis nws tsis txav xwb. Tus phawj twm ces thaub ncho, ncho taub hau thawv tho xwb ntag. Nws tshuab nrov pleg rau tod rau tod, ua tib tug qhov muag liab ploog taub hau tsa nqug, ntsia ib sab tuaj mus rau nplooj. Tiam sis nplooj paub hais tias tus phawj twm yuav ua tsis tau li cas rau nplooj, yog nws nyob rau saum lub pob zeb saud lawm. Thaum no Vwj Xeeb Pov saib zoj ua ciav tus phawj twm no yuav mus heev ua luaj li. Lub suab uas tus phawj twm lub taub hau los mus nrau los mus tsoo lub pob zeb ntawd, nrov thooj npaum nkaus li rho pob zeb rov qab sib tsoo pob zeb xwb. Tiam sis tus phawj twm yeej tseem tsis tau ua li cas li ntag. Thaum no nplooj thiaj li muab kiag nws txoj hlua uas twb ua tau lub voj soo zoo zoo lawm, nplooj txawm muab coj los fiav nrov fij fwj ob peb ntxees ces nplooj thiaj li tso plhuav lub kauj hlua ntawd ya plho tuaj mus. Tus phawj twm thiaj li tig hlo los rho nws rab kub tib dig kiag tau lub voj hlua ntawd daig nkaus rau tus phawj twm ib sab kub. Nws tib dig ua nws nplooj, raug txoj hlua ntawd muab chua ua nws nplooj ya plho poob thav saum lub pob zeb no nrov poog rau hauv av no. Tiam sis thaum no nplooj yeej tseem tsis tau tso txoj hlua li ntag. Tus phawj twm muab nplooj luag zog los deb nkaus li ib lub qua tsev. Thaum no txoj hlua mam li plam plaws. Thaum no mas tus phawj twm khiav los rau pem Vwj Xeeb Pov lawm ntag. Tiam sis thaum txoj hlua plam plaws ntawm tus phawj twm rab kub ces tus phawj twm nres zog, nws tig hlo rov qab los ntsia ntsia nplooj. Thaum no lauj, nws tso sam ntws pem tuaj mus dua thiab lauj. Nplooj saib kiag deb nkaus ob dag ntawm nplooj ib sab ntawd muaj ib tsob ntoo luaj nkaus duav tab tom zoo zoo nce ntawd ntag. Tiam sis nplooj xav zoj tsob ntoo no ntshe yuav tsis nyob. Thaum no lauj, nplooj tig hlo mus saib rau lub pob zeb uas puas tab nplooj nce deb nkaus lub qua tsev thiab. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li cuam kiag nws txoj hlua tuaj mus khiab nkaus rau tus phawj twm ib sab kub ntawd los mus rau ib sab taub hau, laib ib sab kub tiam sis tshuav ib sab kub. Vwj Xeeb Pov tib chua zawm kiag tau, tiam sis thaum no tus phawj twm no ua tib tug taub hau paug leg khiav tso sam ntws pem tuaj mus rau nram nplooj no lauj. Vwj Xeeb Pov txheem nkaus thaum no ces nws tshuav pw ntxeev tiaj rau hauv av lawm xwb. Qhov uas nws rub tus phawj twm ntawd txoj hlua ces nruj nreem nrov nreeg. Vwj Xeeb Pov txhais lub taws los mus txheem cov av ces qawm qees. Tiam sis thaum tus phawj twm no muab Vwj Xeeb Pov luag pem no los mus, ces Vwj Xeeb Pov txhais ko taw los mus teem cov av, av mas qawm qees ntxeev liab vog mus nkaus li laij liag xwb. Nplooj khiav tso sam ntws, thaum no Vwj Xeeb Pov mas muaj zog kawg nkaus, txog qhov hais tias txiv huab tais Lis Tooj Pov haj tseem ceeb qub qees thaum nws pom Vwj Xeeb Pov rub txoj hlua, nws lub zog tub yees txheem tau tus phawj twm ntawd. Tiam sis tus phawj twm ntawd yeej lig hau lias, ua Vwj Xeeb Pov txhais ko taw ces nias av qawm qees nrov zig zawg los mus. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li khiav tso sas ntws caum tus phawj twm qab. Thaum txoj hlua xoob kiag ces ua rau tus phawj twm nkaug nroo ntog nrov pij poog thiab lauj, vim yog nws siv zog laub Vwj Xeeb Pov kawg nkaus. Thaum tus twm ntog nrov poog ces txoj hlua thiaj li xoob kiag, Vwj Xeeb Pov thiaj li tso sas ntws khiav pem no, muab txoj hlua los mus vam kiag rau lub hauv paus ntoo uas puas tab thaum Nplooj yuav los mus nce ntawd, es ho tsis nce thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li muab txoj hlua coj mus rig kiag rau lub hauv paus ntoo ntawd tau ib ntxees, nws thiaj li nyob kiag ib cag rub ib tog hlua. Thaum no tus phawj twm los mus tib nraus rau Looj Nplooj no, tiam sis kawg nkaus txoj hlua tshuav deb nkaus li ib dag ntawm Nplooj hauv ntej xwb. Tsob ntoo ces co nto ua nws Nplooj zeeg tshaws zeeg dawb vog saud los mus, lub ntsis ntoo ces rawv zog. Thaum no txiv huab tais Lis Tooj Pov thiaj li hais tias, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yog ib tug neeg uas muaj lub dag lub zog loj kawg nkaus li. Nws muab txoj hlua mus vam rau tsob ntoo loj mus li ntawd, tsob ntoo twb tseem qaij tau, tiam sis nws ib leeg cheem thiab rub txoj hlua ntawd xwb twb tseem rub nyob. Txawm hais tias tus phawj twm yuav tsis nres tam sim los tus phawj twm yeej yog siv zog kawg nkaus. Xav hais tias tsis tau pom dua ib tug txiv neej yawg qhov twg yuav muaj zog npaum li Vwj Xeeb Pov los dua li. Tiam sis qhov tseeb tiag Vwj Xeeb Pov nws twb yeej txheev khawv koob rau txoj hlua ntawd tib si lawm. Ces thaum txoj hlua nrov nreeg tus phawj twm ob rab kub tsuas deb nkaus li ob dag ntawm Nplooj hauv ntej ua rau Nplooj ces ntshai tag tshee hnyo lawm xwb. Nplooj thiaj li lug zog sab tom ib sab pob zeb uas zoo nce ntawd, nce tsuj tsuag los rau saum lub pob zeb. Thaum no tus phawj twm nws tsis hais tias tig rov qab, tiam sis mas nws tas npam zog rub txoj hlua lauj. Txoj hlua no mas yog ib txoj hlua loj thiab khov kawg nkaus, luaj nkaus ko txuas ntawd ntag. Ces thaum tus phawj twm siv tag nrho nws lub zog los mus rub txoj hlua nriaj ua nws, tsob ntoo ntawd ces co nto Nplooj zeeg tshaws. Tiam sis vim Vwj Xeeb Pov muab khi ti hauv hauv paus heev, ces tsob ntoo no thiaj li tsis qaij kom ua nws nkoj cag tau. Tab sis ua txog thaum kawg txoj hlua tu nrho ua nws tus phawj twm ob rab kub los mus nrov nthooj rau tim pob zeb, ua rau lub pob zeb ntawd txav zog, pom kiag ob nplais pob zeb uas tawg ntawd sib faib hlo, khoob kiag ib kis luaj nkaus ib xib ntawd, ho ib daim siab ib daim qis kiag lawm. Thaum no ua rau Nplooj poob nthav ntxeev tiaj kus rau sab tom pob zeb sab tod, ces tus phawj twm thiaj li tig hlo rov qab tuaj mus rau pem Vwj Xeeb Pov lauj. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li xav zog, cas tus phawj twm no yuav heev ua luaj li, cia kuv sim sim seb nws yuav heev mus txog qhov twg, yuav heev npaum li cas. Thaum tus phawj twm dhia nrov kig kloog nrad tuaj mus, tej nqaij tej leeg mas co nto nrad tuaj xwb ntag. Vwj Xeeb Pov thiaj nam ntxiag los rau tom qhov dav zog, nws thiaj li txheem sawv ntseg ntsho tib tug nrhab ceg kus, nqus zog nws lub nrig tam sim ntag. Vwj Xeeb Pov nqus zog Vwj Xeeb Pov lub nrig lawj xeeb. Thaum tus phawj twm tuaj deb nkaus li ob dag tim tim ntawd lawm ntag, Vwj Xeeb Pov thiaj li tib lawv nws lub nrig tuaj mus ncaj ncaj rau ntawm tus phawj twm hauv pliaj thaum uas tus phawj twm tab tom npuj kiag saum no tuaj mus, nrov nthooj ua nws tus phawj twm taub hau paus leg lij lias hauv av, txog qhov hais tias tus phawj twm ces rov kiag quav nris, tes taw ces tsa nqug rau puag saum ntuj nrov poog rau hauv av nrab qaum los av liab ploog. Vwj Xeeb Pov txav zog rau ib sab, tus phawj twm nriaj nriaj sawv tsees los xwb thiab ntag. Thaum no tus phawj twm ces qaug pes coog rau ub rau no yam li tus neeg qaug cawv tsawv. Tus phawj twm txawm ncho ncho taub hau ua nws av ces cov av uas lo ntawm nws ob sab kub ces ya liab vog rau ub rau no. Nws sawv tsees tsa hlo nws ob txhais ceg thiab muab kiag nws lub taub hau paus leg saud tuaj mus tib lawm tuaj mus Vwj Xeeb Pov muab nws ob txhais tes nrhab hlo coj los txheem kiag rau ob rab kub. Tus phawj twm nias kiag saud tuaj mus ua nws Vwj Xeeb Pov ob txhais ko taw, ob tug hneev taw ces qawj qees rau hauv. Tus phawj twm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd sib laub lauj. Tus phawj twm muab Vwj Xeeb Pov laub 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 los mus ti nkaus rau tom ib tug kwj ha qhuav uas ua tsag laub lug rau puag hauv. Vwj Xeeb Pov tig hlo saib rau tom qub qab ua tsag rau hauv lawm. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li muab nws sab tes xis uas txheem tus phaj twm ntawd tib nias ho muab sab tes lauj ntawd tshoom kiag tuaj mus rau sab kub tod, ua rau tus phaj twm ntawd sab tes xis nqa hlo yuav luag ntab taws, tiam sis nws rov qab tib dig nws rab kub hauv tuaj mus, ua rau Vwj Xeeb Pov ob sab ko taw ntab hlo, nws kiv ntswj pes lees. Tus phaj twm tib dig, tab sis thaum no Vwj Xeeb Pov tib tuam ntawm tus phaj twm ntawd, ua rau nws ya plho tuaj mus txawb ntua rau puag tom npoo tsag no, mas lub tsag no kuj tsis tob thiab, tiam sis nws ua ib lub tw tsag ua nqaim zus nqaim zus rau puag tom ub, ces Vwj Xeeb Pov tuaj mus txawb ntua rau puag tom qhov nqaim nqaim tshaj plaws lawm. Nws tig hlo mus saib rau hauv qab tsag, tob txij nkaus li nthab tsev ntawd, tus phaj twm thiaj li ya ntxiag tod tuaj mus nrov tib toog tuaj mus ntag, dhia nrov tib toog tuaj. Vwj Xeeb Pov thiaj li tib ntiab ua nws av ya txij nqug, nws ya ntxiag tom no tuaj mus khiav ceev kawg nkaus tom no tuaj mus thiab. Thaum Vwj Xeeb Pov ob txhais tes tuaj mus khawm rau tus phaj twm ib sab kub, nws tib viag hauv no tuaj mus, ces sab tom uas nws tib viag no tuaj mus yog tsag lawm xwb thiab. Vwj Xeeb Pov tib fiav nws tus kheej rov qab ntab plaws rau saum no, tiam sis thaum no tus phaj twm qaij hlo ntog kiag nrov poog, ua rau tus phaj twm poob kiag saum tsag no, nrov kiag ib ntxees los mus nrov poog rau hauv no, pw tib pob khwb rwg ntsis. Tus twm rov qab sawv tsees ncho taub hau taw tho, Vwj Xeeb Pov paub hais tias tus twm no loj dua lawm, yog yuav txheem nws ob sab kub ntshe yuav txheem tsis nyob, tab sis yog tawm tsam tom nws ib sab kub tuaj mus xwb thaum no thiaj li yuav qhau tau nws. Thaum tus phaj twm no tseem tig nraub qaum tuaj mus rau Vwj Xeeb Pov xwb, Vwj Xeeb Pov thiaj li dhia nrov tib tauj saum tsag no ya ntxiag saum no tuaj mus, khawm nkaus rau nws sab kub sab lauj ntawd, rov qab tib fiav hauv no ua rau tus twm taub hau paug leg, tiam sis thaum no nws ib sab kub qaij hlo, nyom kiag ntawm nws caj dab tuaj mus ua rau nws ntab tes ntab taw tag nrho ntog nrov poog. Thaum nws ntab tes ntab taw tag nrho, thaum no ces Nplooj tab tom tuaj txog saum tsag no ntsia ntsoov tuaj mus thiab. Nplooj thiaj li cuam kiag nws lub voj hlua tuaj mus khi nkaus rau tus phaj twm sab tes xis ntawd. Ces tus phaj twm nws yuav tig ntxeev mus rau sab xis kom sawv no, tiam sis nws txoj hlua khi, Nplooj txoj hlua tuaj mus khi nws txhais tes xis ntawd ces nws sawv tsis tau lawm. Nplooj siv tag nrho Nplooj lub zog los mus rub tus phaj twm kom nws txhob sawv tau. Thaum no Vwj Xeeb Pov nyob rau ntawm nws txhais tes muaj ib lub kauj toog npab ua tus zaj txaij zees. Vwj Xeeb Pov thiaj li muab nws ob txhais tes coj los ncwm kiag ua ke, txheev kiag ib txoj khawv koob. Vwj Xeeb Pov txheev tsuag tsuag nws txoj khawv koob ntawd ua ciav nws lub kauj toog npab ntawd txawm nkag zaws yam li ib tug nab qa tsiav los rau ntawm Vwj Xeeb Pov txhais xib teg. Thaum tus phaj twm tseem ua nruj nriaj tuam nrov pij poog, Vwj Xeeb Pov thiaj li muab kiag lub kauj toog npab uas txawj nti yam li tus nab qa tsiav ntawd coj mus ntxig kiag ntsaws kiag rau tus phaj twm lub qhov ntswg, ces lub kauj toog npab ntawd thiaj li lij kiag tshab plaws chaws kiag tau tus phaj twm lub qhov ntswg. Lub kauj toog npab uas ua tus me nyuam zaj ntawd lub qhov ncauj thiaj li rov qab los nqos kiag tus ko tw, khawb kiag ua tau lub kauj toog, lub kauj ntsws rau ntawm tus phaj twm lub qhov ntswg lawm lauj. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li rho kiag nws ob tug ntiv tes los mus khiab kiag lub kauj ntsws ntawd. Vwj Xeeb Pov thiaj li txheev kiag ib txoj khawv koob tib npuaj rau tus phaj twm lub hauv pliaj, ces nws txawm nthe kiag ib suab nrov nrov rau tus phaj twm. Thaum no ces tus phaj twm thiaj li pw zog, nws thiaj li tsis peem thiab thiaj li tsis nti lawm. Cuag nkaus li tus phaj twm no cia li hloov hlo mus ua tus twm tshiab li lawm ntag. Thaum no mas Vwj Xeeb Pov yeej tseem tuav rawv rau ntawm lub kauj ntsws uas yog lub kauj toog npab liab ntawd xwb. Vwj Xeeb Pov thiaj li tsa hlo taub hau tuaj mus ntsia ntsia rau Nplooj, ces Vwj Xeeb Pov txawm hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, tso koj txoj hlua seb tej zaum tau lawm. Nplooj thiaj li tso txoj hlua xoob zog. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li nthe qho rau tus phaj twm hais tias cia li sawv. Thaum no ces tus phaj twm thiaj li maj mam sawv tsees los. Vwj Xeeb Pov ib sab tes tuav rawv rau ntawm lub kauj ntsws, nws thiaj li mus daws kiag tau txoj hlua hauv txhais tes los. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li muab kiag txoj hlua coj los khi kiag rau ntawm tus twm lub kauj ntsws. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog thaum twg koj tsis txo puab lawm kuv mam li daws lub kauj ntsws no. Tam sim no kuv yog koj tus tswv lawm. Ces Vwm Xeeb Pov thiaj li maj mam tuav txoj hlua thiaj li maj mam tso lub kauj toog npab. Thaum Vwm Xeeb Pov tso lub kauj toog npab, ces nws maj mam tooj txoj hlua, thiab Vwm Xeeb Pov txawm hais rau tus twm hais tias, Nyob twj ywm na. Ces Vwm Xeeb Pov tib plhaw nce kiag rau saum tus pog twm nraub qaum. Thaum no ces Vwm Xeeb Pov hais tias mus no ces mus. Vwm Xeeb Pov rub txoj hlua kom mus qhov twg ces mus qhov ntawd npaum nkaus li caij nees lawm xwb ntag. Ces thaum no lauj, thaum uas txiv huab tais Lis Tooj Pov lawv nyob rau puag saum no, puag pem hauv zos ntsia tuaj mus rau puag nram no xwb, lawv pom Vwm Xeeb Pov thiab tus pog twm ploj rau hauv niag kwj ha qhuav lawm, ces lawv tsis pom dab tsi li lawm lauj. Ua ciav tos pom no Vwm Xeeb Pov los tsaj nyuj nyo. Lawv mam saib no Vwm Xeeb Pov caij rawv saum tus pog twm dawb nraub qaum, tuav rawv txoj hlua khi rawv rau ntawm tus pog twm lub kauj ntswm xwb ntag. Tib tug txiv pog twm dawb pob rab kub ntas ntas, zoo zoo nkauj zuag plias xwb. Nce hauv kwj ha hauv los mas pov rawv rhees muaj zog ntsos xwb ntag. Thaum no lauj, ua rau txiv huab tais Lis Tooj Pov yeej ntseeg tsis tau yam uas nws tau pom ntawd li. Thaum no ces Nplooj thiaj li ntsia ntsia rau Vwm Xeeb Pov. Thaum Vwm Xeeb Pov caij tus pog twm nce nto plaws saum lub tsag no, ces Nplooj thiaj li txhos caug hawm kiag rau tus pog twm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd. Nplooj thiaj li hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais, tus pog twm ntawm no yog ib tug pog twm uas muaj hwj chim, thiab nws yog ib tug pog twm uas ntsia muaj meej mom kawg nkaus, zoo los phim koj kawg nkaus li txiv huab tais. Txij no mus thov kom tus pog twm thiab txiv huab tais sib koom tes, tsim kho kom tau lub teb chaws kom zoo tshaj li qhov qub mus lawm yav tom ntej xwb. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog lawm, tus pog twm ntawm no yuav yog ib tug nrog kuv ntaus tsov ntaus rog thiab tiv thaiv tsim kho lub teb chaws mus lawm yav tom ntej ntag. Ces thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li cev txoj hlua rau Nplooj ua tus cab Vwm Xeeb Pov los mus. Txiv huab tais Lis Tooj Pov thiab nws ob tug tub rog qhov ncauj rua u tsis nco qab kaw tag nrho. Thaum caij tus pog twm los txog, Vwm Xeeb Pov thiaj li hais rau txiv huab tais Lis Tooj Pov hais tias, Txiv huab tais Lis Tooj Pov, tus pog twm no yog ib tug pog twm uas zoo nkauj kawg nkaus. Li puas tag kuv hais koj ntawd, zaum no kuv ntes tau tus pog twm lawm ces kuv yuav coj tus pog twm mus rau hauv kuv lub nroog. Thaum no txiv huab tais Lis Tooj Pov ua ub av hais tsis tau ib los. Thaum nws ntes tsis tau tus pog twm mas nws twb npaj yuav tua kom tau tus pog twm xwb, yog leej twg tua tau ces kom tua pov tseg xwb. Tiam sis thaum Vwm Xeeb Pov caij tus pog twm los zoo nraug ntxiag tib tug txiv pog twm dawb paug, ces txiv huab tais Lis Tooj Pov ho tig rov khib. Tiam sis thaum no nws kuj tsis pom qab yuav hais li cas, vim nws twb tau lees lus li ntawd rau Vwm Xeeb Pov lawm. Ces nws thiaj li ua ib siab tso rau Vwm Xeeb Pov caij tus pog twm los mus. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Vwm Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm ntu los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.